chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'Ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundo ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo. Zanifariji moyo niamkapo, neema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo, imba neema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Baba, neema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Imba neema zako, fadhili zako kila Neema ni mpya tena, zanifariji moyo. Baba, neema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji. asubuhi ya leo. Tunakuinulia mikono yetu tukisema ni wewe. Hatujana wa kulinganisha na wewe, hatujana wa kufananisha na wewe. Mungu wetu tunakuinua, Mungu wetu tunakutukuza. Receive all the honor this morning, Lord. We worship you, King of Glory. Hakuna kama wewe, sikulinganishi na kingine asubuhi ya leo. Ni wewe tunastahili, unaweza ukafanya Bwana, unaweza ukatenda. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Simba wa Yuda. Oh, yes Lord, nisiwadhiona haufananishi Bwana na kingine, haulinganishi na kingine, haulinganishi, haulinganishi na kingine Bwana. Ninakutukuza, ninakuinua. Oh yes Lord, uinuliwe Bwana, utukuzwe Yesu. Haufananishi Yesu, haufananishi, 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 sikufananishi na kingine. Wewe ni Mungu wa ajabu, unaweza Bwana, ah, unaweza, haulinganishi na kingine Bwana. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Unatoa farasi wewe, mwenye uwezo ni wewe, hakuna kama wewe, hakuna jambo linalokushinda Bwana. Tunakuinulia mikono yetu tukisema unastahili, hakuna kama wewe, hakuna wa kuinua kama wewe. Unastahili, shujaa wa msalaba ni wewe, shujaa wa msalaba ni wewe, kama wewe Inuliwa Bwana, ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe Bwana. Shujaa wa msalaba ni wewe. Wacha nikuinulie mikono yangu nikuabudu. Wacha nikuinue maana ni wewe. Wacha nikuabudu maana ni wewe. Wacha nikuinulie mikono yangu maana ni wewe. Shujaa wa msalaba kama wewe. Unaweza Bwana. Unaweza Yesu. Shujaa wa msalaba ni wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna wa kulinganisha na wewe. Mshindi wa yote. Simamiona. Ni wewe Bwana. Ah, ni wewe shujaa wa msalaba. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Shujaa wa msalaba ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Wacha nikuabudu. Wacha nikuabudu. ni wewe. Shujaa wa msalaba, Wacha nikuabudu Yesu. umeinuliwa juu. Zamani nimetoka. Wacha Wacha nikuabudu, nikuabudu Yesu. ewe Mungu wangu. Umenipigania vita vikali. Shujaa wa msalaba, Wacha nikuinue Bwana. umeinuliwa juu. Yesu. Wacha nikuabudu, Ninayo kila sababu. ewe Mungu Ninayo kila sababu ya kukuinua. wangu. Ninayo kila sababu ya kukuabudu. Umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu. Wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa, shujaa ni wewe, shujaa wa majeshi, shujaa, shujaa. Ebeneza Mungu wetu, shujaa wa Musa, wacha tukuabudu wa milele. Daraka ribaraka baba shente ribara baba shakayandarabo ribaraka yandara baba shenderebe ribaraka yandara baba rebebe shanda shujaa shujaa ni wewe shujaa msalaba wacha tukuabudu leo Bwana, umeinuliwa majeshi, tunakushukuru wewe, unaweza yote Bwana wetu wewe, wastahili sifa na utukufu yote, anawatukumbuka shujaa kwa msalaba wako uliponya wagonjwa Bwana, kwa msalaba wako tulipata huru. Yesu, watukuzwe Bwana wa majeshi, unaweza yote, sina kama wewe, watukuzwe unaweza leo Wastahili. Asante Bwana, unaweza je? Ah, Yesu ni wewe, umetukuka, umeinuliwa asubuhi ya leo Bwana wetu. Unaweza, unaweza, tunakuinua mweza yote kimbilio, Alfa na Omega, mshindi. Unastahili sifa. Asante Bwana. Waweza, unastahili ni wewe. Asante, asante sana. Tunashukuru Mungu. Asante sana Bwana mwancho mulikalio Ndizi TV. Ah, takanita usangamo na ya asomo lulivogesinga chinse chi. Mama, tunashukuru Mungu kwa sababu tukiwa moja kwa moja kutoka Instant pa maeneo ya menyingo mwancho mulikalio notogosanga naye bono asema mbia yabono ni matebuna nogenderete gosenigwa nabwego nokugenda kwanda buna lituko lya chake ribia asenchera yabene imejumuru bugesingo omonchu muresema mbia bono karibu sana elibono tusangamo naye ni matemba bagente gosanga bakubuli tuko wapi igotore mase mokoro chinsa cha Instant Miracle eye kanisa kutoka chinseme chigabono chia menyingo live one on one on Ndizi TV Ni- na nore nokwegena ne nokwegena kwanda buna nochigoseseni-gwa ase mambia ya bono eketokoretera omoroberi omogima bono ntobwate abatari ao ndani ya nyumba eh, togochigosanga ebiro tere bitambe ekero bono togenderete goseseni-gwa tiga nkwariganie kegima omorigererio Ndizi TV ekero ora bwisiko ekero otengerete TV yao chinse chiga inyira bono nabo okobwatoka ujumbe yabo arimo ogenderete gotobwatogotera ensemo ya mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo nabo arimo ogenderete gotobwatia ase ogotengere TV yao korunga gari inyira bogotorikera SMS gose ujumbe gwetera ase namba ase screen ya 0792 192 834 eri bono osangamo na intwe nimaete buna bale batumira ujumbe chabo ntochiko chigereria ase enchera yabene bono tuko ndani ya nyumba ize tumefungua kazi niko tuacha tokwenda gosasimase emambi ya igetumia praise and worship unabotambe nabo baramu na intwe obono twachakire nabaro karibu sana mwancho muligeria no turamu gweka chinsenye chia bono mambia bade baadaye togendere nseme ndi ya marande goika chinse isano ne monensu ekero bono atogochi gosanga amo naye namaite mbale bagendete kuboria naki omonto goika ase tore asante sana ujumbe zenu tumeona igo bono omwancho omorigereri bono ekero togosangama naye tuko moja kwa moja kutoka maeneo ya Menyingwa Instant Miracle ekero kuro chinsemo chia town kutoka Kisii town okori nigario gocha chinsemo chia Menyi. Labda madam, karibu sana andake, unaweza ambia mtazamaji wa Ndizi TV, mtu akitaka kufika hapa anafika namna gani? Labda pena direction. Kuna wengine wanatazama wanauliza watafika aje hapa mahali hapa, na bokuru direction Unapanda gari kama mtu anaenda Minyingwa, okoline gari buno omonto akoenda Menyingwa unashuka hapo Toyota. ogoika sakuru kuna Toyota Kuna kampuni ya Toyota. ega ekambani ere gabu ya Ukifika Toyota hapo unaingia, kuna njia mita kama 50 hivi karwo umefika. ikira nseme ya Toyota nkonyora ore bono riko ritirite gotira ng'echimita emerongo etano Utakuwa umefika kanisani. Eh, na gokonyora gwaikire ekanisa Kanisa iko na mabati ya buluu. ekanisa egebwate eh, amabati are blue Utakuwa umefika. nabogoikaga omwancho omorigereria na utakuwa umefika Instant Miracle Church. Kwa hivyo tuko hapo na tumeanza ibada, watu washafika ndani ya nyumba iko wanajira to base konyorwa ebali moralisiko anda kotatana TV. By the way, karibu sana pia na uonekane madam, leo umeonekana kwa TV unasikia na Eh, asante sana, karibu sana umochumo. Tunaanza hivyo ikiwa wanangoja tuingie katika worship kidogo, baadaye baadaye tutarudi tena tuingie kwenye praise, lakini kwa sasa karibu sana tuingie kwenye worship na baadaye baadaye tutaingia kwenye kwa praise kwa muda usiokuwa mrefu. Karibu sana na asante sana. Asante. Tuanze tu kumshukuru Bwana mara tena, kumshukuru kwa neema na kibali chake. Muinue Bwana mama yetu, na zaidi ya yote atabaki kuwa Mungu. Ambia tu Bwana utukuzwe, uinuliwe. Wakati kama unaweza ongea na Mungu juu ya shida zako, yeye ni mwaminifu na atakujibu, maana anaweza yote na anastahili. Kila mmoja inua tu mikono yako juu na uanze kumshukuru Bwana. Watu mikono yako mshukuru Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe Bwana. Inua tu mikono yako tumwabudu Bwana. Tumwambie vizazi hadi vizazi vinamfahamu zaidi. Hakuna kama wewe Bwana. Uinuliwe Bwana, utukuze Yesu. Vizazi hadi vizazi. Yesu unastahili. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa neema na kibali. Umwambie Yesu anastahili, afananishe, alinganishe na kingine. Kweli yeye, kweli yeye. Oh, oh, yes Lord. worship you, Jesus. Vizazi hadi vizazi vyakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Eng'encho ye chinsa bono buna togenderete konega ase obwango, tata bono toe ase eyemo ase ensemo ya praise. Igo bono mcheza vyombo moja kwa moja tupeleke kwenye praise kwa sababu ya muda, eri bono baada baadaye tomoe komwarigania omorandia ase ebiro bitari ebitambe. Igo bono mwanche omorigereria buna togenderete gosanka mono, tutakwendea ase eyemo goika ensemo eri ya praise. Baada baadaye tutaingia basi na kumkaribisha mchungaji kwa muda usiokuwa mrefu, ila kwa sasa wacha basi timu ya praise and worship tuete praise kwa wakati huu. Karibu sana timu ya praise and worship, asante sana. Haleluya! Kila kiumbe chenye uhai piga makofi, shangwe na vigelegele. Tunataka kumsifu Bwana. Hebu tumshangilie wa majeshi. Makofi. Piga makofi ya juu. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe? Chezea Yesu. Wapi? Unamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Weka mikono yako juu. Inua. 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 Tunataka kumpea Bwana sifa. Are you ready somebody? Are you ready? Weka mikono yako juu. Aha. Mupeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mupeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mikono iwe juu, mikono iwe juu. Twende tu, twende. Twende tu, twende. Mupeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mupeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mupeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Nataka uruke kidogo. Kidogo kidogo. Chukua kitambaa chako. Chukua kitambaa chako. I'm waiting for you. Uchukue kitambaa chako. Tunataka kumpea Mungu wetu sifa. Piga na ujana. Twende. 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 Ayo, twende. Mupeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mupeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Itajeni jina la Mungu wangu. Ah! Piga na gala, piga na gala. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Aya, twende bro. Twende, twende. Litajeni jina la Mungu wetu. Ndio, Jehova Shammah. Litajeni jina la Mungu wetu. ndio, Jehova Shammah. Mwambie shetani na jeshi lake hapa hapati kitu. Ah! Cheza, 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 cheza. Litajeni jina la Mungu wetu. Ndio, Jehova Shammah. Mwambie shetani na jeshi lake hapa hapati kitu. Ah! Woo! Woo! Amina, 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 amina. amina, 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 amina. amina, Sema amina. amina, Sema amina. amina, Amina. amina. Come on, come on, come on. Amina. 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 Ah, Asante sana, asante sana. Karate ya karate. Kaka ndege ndikuwa ndimjamuli. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kidogo. Tuendelee kidogo. Wacha kwanza tushike moto kidogo. Nataka uende hiyo kitu tulikuwa imeshashika. Mbona unakatisha? Eh? Nije nasuka gocha atoranye. Asante sana. Mwacho muligera bono tokana tosangamo na ntokana tokana turomoro uri mugima akoro chinseme chiga ikawono cha instant miracle chinsemo chiamenye ngumo chomuligera lya na watokoleta koni maite ujumbe chia chirega senchera ya benisaidia Mike tafadhali. Eh, asenchera buya sana ujumbe njigarete gochagaiga na abantu baganrete gotobwatia kigima ikobono giandra gotuma ujumbe chiao abantu nabange ndoche nsemeria Facebook Praise imeshika sana na singe njia hiyo praise ya Watrezi. Nataka tuendelee kidogo ekera wanaona kuna kabaridi kuna ba, na kuna kabaridi kidogo, lakini mwanjo muligero na timu ya praise and worship naona mambo iko sawa. Bijole wakura nsemende eh bia sana mwana mogoko mwana mogoko wapi shangwe na vigeregere nisikie mambo namna gani? Asante sana na kumbuka, ndani ya nyumba tuko na wasanii wengi sana tobwata bateri eh, omonto narakotebi naki tobasa gosemeria omosani koigumora omoteri oyo omoteri fini fini, wapi makofi yake? Asante. Asante sana. Agonte no ara bwisiko ngosoare gocha. Eh, ntobwate omotero okuna Rogers Kangwana. Rora rora mbiyoro are ase gora kobua komenyamo motanchaini. Taibo. Asante sana. Wapi makofi yake Rogers Kangwana? Asante sana. Tobwate omoteri omokuru ase county ya Nyamira orurare okoroko omoteri Reja Boy. Wapi makofi yake? Asante sana. Vile vile tuko na msanii mwingine omanyeka tena Linet Moige. Wapi makofi yake? Asante sana. Omoteri nare iga wako wakumoro bakumoroka Pastor Muko tariko lakini ngotera na matera maya sana. Hata yeye ananiambia kwamba yuko njiani. Wapi makofi yake? Igama tena bange by the way bagocha basange twata omoteri koroko Lilian Mong'are kaye chingobi chiaye chire chiroche. Asante sana. Ngati otoro mochi bono baramu na intwe abutogo chigosanga na barobwo ase chinse chiga igoboneka tokonya kweroberia ngochitore komoreta omoteri Linet toretera gotera komoiga baada baadaye na ndio timu ya Praise tumakora na gaiga katochi kumwalika ni mwana. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sasa wana moja kwa moja waja juma mbili tatu matumara wako tuwacha sehemu ya Facebook pale, tunashukuru sana ya Karto live kwa chense mechi gacha menyingwa ikubona aba Wakristo tunaweza keti kidogo tunapojiandaa, alafu producer wangu na DJ waja tupate baada baadaye Lilian tutakuja, waja tupate Lilian kwanza kabisa kutoka hapa nyumbani atukaribishe na wimbo mmoja kwa njia ambayo ni nzuri kabisa. Kuna mwachumu likiro mwana katoko sangamana ganda kutu watansemelia mtandao sehemu ya Facebook na chia kote ya ulitanga na chua producer wangu na DJ wangu ako na wimbo standby iko bwana utaongea na yeye pale. Kuna mwachumu likiro ya uchumbe cheno jibu atokea masemo ni matoro na ganda toko seno na ganda kwa kwa kiasi mambia ikoro bwana tole kuruka iga ya masemo kura sekansi ya instant miracle iyo kutoka jinsi ya mechinga chia menyimbo jumbe cheno sehemu ya Facebook na zidi kutufuatilia. Asante sana, ndio na choma zumba tutakuwa na somo jumbe za kwenu iko na toma sakusuka asema beyega abakristo baikirega bali bali chira kote. Tunashukuru sana bali bali chira kokata ayera bado tunaendelea kia kutoka chinse tutakuwa tunakatisha bali baada baadaye tumako riba kocha sekansa kulende toka ndre kwa live kuika chinse sana na mone nusu achia bono mubaso ikono bali bali asenchire ya bene iko bono tika tomwalikani omoteri Lilian akuja tupatie wimbo tafadhali. Asante sana DJ. Asante sana. Alright. Acha tumkaribishe Lilian, karibu sana. Ataratara kwa tero kuku ya kilima. Najua tutabarikiwa kwa pamoja. Nakarabono agaendelea taratara kwa DJ, karibu sana. Na Lilian wacha atupatie wimbo moja na zote tutabarikiwa asenchira enga abune yo ni maitebuna bali moralisco konya kwebuli bona kutoika nabwa twagote bina echari yo kagaiga dine gari yako rubosongo buno muntu gotsensemo chambe nyingwa alafu kisha na maana ko ikensemo ya Toyota ase kambani ya gari ya Toyota ikiraga Toyota alafu tena kuruoro niko rindiziretirete gabwa barabara na Toyota ukipanda pale na buko igweli yokia second se wata mapatia blue ni hapo ni hapo asenchera ya bena. Kwa hivyo bakonte kurasa media studio bagaendelea kualikania na waendelea kuangalia mambo na sauti. Kwa hivyo moja kwa moja wacha nimkaribishe mchunga, wacha nimkaribishe Lilian ambaye atuletea wimbo moja. Karibu sana mami. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kuwa mahali hapa asubuhi ya leo na Mungu amenibariki. Nina wimbo naenda kuwapatia na ubarikiwe. Kwa majina yangu vile mnasikia naitwa Lilian Mong'are. Nimebarikiwa. Amina. Nipunge mkono hivi kama unaniona mahali popote. Amen. Haijawa rahisi kuimba vile ninaimba leo hii, haijawa rahisi kuimba vile ninaimba leo hii. Ni mkono wako umenibeba Yesu, eh. Ni mkono wako umenibeba Yesu, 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 Yesu. Niimbe, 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 niimbe. Niimbe wimbo wangu mpya. Niimbe wimbo wangu mpya. Niimbe wimbo wangu mpya. Niimbe wimbo wangu mpya. Tutaimba hosana, haleluya. Tutaimba hosana, haleluya. Mataifa njoo, tumusifu Dadi, watu wote njoo, tumusifu Bwana. Piga makofi yako, shangwe na vigelegele, tumuinue Dadi, ametenda mambo, mambo makubwa. Yeye ni mshindi wa washindi, tumuabudu. Yeye ni Bwana wa mabwana, tumutukuze. Tutakutukuza. Tukuza, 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 inua, inua, jina lake, inua, tukuza, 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 vigelegele, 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 vigelegele. Right, asante sana, asante sana eh. Wakatarokia sana. Moko mwakara chingobi. Asante sana wakatarokia kima boneka toka sangama na igwa Ndizi TV ekarontu asangira na chinse chigono chiabo bia ane emase mokorwa ase ne kanisa ya Saint Miracle karatoka sangama na mwancho muligere bana bali mwana tatu wote nasema ni asante sana asinge ncho korwa nseme na kumanya gune bironi kwa bigenderete kumnyoka producer na na chinse chigenderete bono igase birotere bitambe tuchikumwalika ni umurandi asema mbi ya bono. Eribono achigotereterengana koro tramurete omurandi omonche omorigereria tigono nyare kobore producer nokora semende ye studio anyara goteretera omoteri nda sobwango ase eng'encho yechinse eribono tone kina nkoariganitera omorandi abade baadaye ninchikoreta abateri bande abo bono bare gati yaito nochisa chigenderete gotomnyokia tunasema ni asante ane bari bono mogenderete gosanga amo na intwe ase eng'encho bagenderete kwebanga korwa nsemende ye studio ng'anchire bono omonche omorigereria nyare koreta naende bono andake omoteri onde eribono nyare gosanga chinse chiga bono chia bono mambia. Asante sana, wacha nilete msanii mwingine ambaye ni Linet eribono ataretera gotera kwa wapi makofi yake Linet jameni. Asante sana, karibu sana mami na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Kama ambavyo mmesikia, kwa majina ni Linet Moige. Napenda kuimba. Ninaenda kuimba wimbo unaosema unafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana asifiwe. Na ninaamini kwamba mtainuliwa na mtabarikiwa. Karibuni sana. Unafanya njia pasipokuwa na njia. Asante sana, asante sana. Omochie omonene twatogende omotumo komoke nkogenda tore ase chidaeka osase igoro bitari bitambe. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'Ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekere. TV, obwensu bw'omogusii. Easy TV, obwensu bw'omogusii, nigo bono yakinire ekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. ETV, obwenso bw'omogusii, nigo bono yakinire ekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwenso bw'omogusii, nigo bono yakinire ekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwenso bw'omogusii, nigo bono yakinire ekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwenso bw'omogusii, nigo bono yakinire ekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 1. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwenso bw'omogusii, nigo bono yakinire ekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakorwa nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times channel 195. Ndizi TV, obwansu yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakorwa nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'Ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times channel 185, Go na free to air decoders, digital TV na Inua mikono mwambie Bwana, Bwana nakuabudu, uliniumba nikuabudu, Bwana nakuabudu, eh, Bwana anakuabudu, nakuabudu Bwana, nakuabudu Yesu. Inua mikono mwambie Bwana wastahili, mwambie tu Bwana, kuna mwingine kama wewe. Bwana, nahitaji ibada ya moyo wako. Inua sauti yako ibada, mwambie Bwana, nakuheshimu na kuabudu. Uliniumba kwa mfano wako, ni kuabudu. Inua sauti yako ibada mbele zake. Alituumba na kusudi moja, tumwabudu Bwana. Mwambie Bwana, nakuabudu asubuhi wa leo. Mimi ni bure bila wewe. Kwako Bwana umekuwa majificho, wewe ndiwe mwamba imara. Mwambie wewe ndiwe mwamba imara, kwako kuna kila kitu. In your presence there is fullness of joy. Mwambie kwako kuna utele wa furaha, ndiposa tuko weponi mwako. Inua mikono, mwambie Bwana, uweponi mwako nikae milele, uweponi mwako nizidi kukaa, nisitoke uweponi mwako. Nijaze na moyo wa ibada, nijaze na moyo wa ibada. Ambia Bwana, nijaze na moyo wa ibada, uweponi mwako nikadumu milele, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nisitoke. Shalabababoshendele baganda oh imania likablagadiala shalabagende blogodishele bagande, uweponi mwako tukae milele. Riababoria rikabashanda na bagande, nisiondoke kwako Bwana. Inua mikono yako juu. Umheshimu Bwana asubuhi wa leo. Ambia Bwana kujaze na moyo wa ibada siku ya leo, ukawe na ushirika na Bwana leo. May you have a fellowship with the Holy Ghost today. Uwe na ushirika na Roho Mtakatifu leo, usiondoke jinsi ulivyoingia. Haijalishi kama uliamka na moyo mgumu, uweponi mwa Bwana kuna ulinzi, uweponi mwa Bwana kuna furaha. Oh, shalabababababo, shedelebradia. Eshi. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi uweponi mwako uweponi mwako nikae Bwana uweponi mwako nikae Bwana milele milele nikae uweponi mwako milele Milele nikae Bwana uweponi mwako uweponi mwako uweponi mwako nikae Bwana uweponi mwako uweponi mwako nikae Bwana kwa milele milele nikae uweponi mwako milele milele nikae uweponi mwako Imba milele milele hata nikae nikae uweponi mwako milele milele nikae na uwepo uweponi mwako uweponi mwako nikae Bwana uweponi mwako nikae Bwana milele na milele uweponi mwako milele na milele uweponi mwako imba uwepo uweponi mwako Bwana nikae Bwana uweponi mwako nikae Bwana milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi mwako imba milele milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi mwako milele. Asante sana, asante sana, asante sana. Wono tunashukuru sana, tunashukuru sana because of time na sengenje chinsa. Tunashukuru sana. Kwa hivyo ningependa sana tunyara konyora ribaga toisaranse kendo chobono chisa cheito chiabere chikomnyoka na tumerudi kwenye mtambo na ntoka nditego sasima so wamo muli no mogoko muko na furaha wapi shangwe na vigelegele kama watu wako na furaha. Asante sana, asante sana. Walimu tokosanga amo naintwe najua kuna watoto ndani ya nyumba, kuna wageni ndani ya nyumba. Nitakuwa nawaleta baada baadaye. Wacha kwanza niangalie jumbe mbili tatu. Bali batumira ujumbe chiabo kaiga asante sana chinsemo chiri chia the team diaspora. Masi Kwamboka goteba good morning una gotamba ensemo ya Facebook live. Bali bagente gosanga amo naintwe. Ekero bono togosanga naye mwanche omorigereria korwa ase ekanisa ya Instant Miracle. Chinsemo ne chiamenyigwa asante sana Zachary Juma ujumbe wako tumepata. Agoteba natare emitambo yarenge buya korende ebinto bono iga nigo bire buya kegima. Baria batengerete etibi bono iga nimaete na mambo iko sawa kabisa. Milka Mogoka asante sana Vini tuko ndani kutoka St Juda. Bagoteba nigo batengerete ase enchera ya bene. Agoteba na sasa mambo imerekebishwa sana. Spark ni kinara kati ya bande abange. Abagotobwatia ensemo eria y'emtandao Evangelist Geoffrey Moronge omoteria esabari ekorwa Nyantuga ensemo ya Facebook asante sana ninkoroche ekero atomire ujumbe yaye Gabu Tommy Mosoma Tom Mosomi agoteba nore ime asante sana chinsemo ene chia bomabacho Nyaigwa Taylor Muguso Nduso korwa chinsemo chia London Bomachoge Borabu agoteba nore ime Okinita Justin Ntaitika asante sana Justin nakuona ndani ya show. Ase eng'encho ye chinsa wacha nimlete mwimbaji moja Eh, anyare oterotera okomo bade bade amaye koreta abana, eri bono ekero togochia kweroberia koreta bono eh, omorandi ase ebiro bitari ebitambe. Kwa sasa eh, tiga torete omoteri okorokwa na Vini Vini. Wapi makofi yake Vini Vini? Sante sana ase eng'encho akominyoka ase ang'ao naki bono toire na tiga tomorete ase eng'encho my producer najua kwamba yuko tayari uko standby ogotera omosani nkaete nakobwate iga abwo ase enchera ya bene Eh, tobasa gosemeria omosani najua watu wanapenda sana ase enchera eyio. Kwa hivyo tumkaribishe moja kwa moja atoretere ogotera kwa no nonya kobwate chinguru kegima igoro abwo oigwete koratware chengo Alright. Mono Yeso abakwe, mono Yeso abakwe, nkorora igo onye kondoche, timanya gose abanto mbandoche maiga, gose mwabokire ekemambia mono emoraire. Mono Yeso abakwe. Ase amareta nkorokwa Evangelist Vini Vini, Ntorete amatera amange lakini rende okwo gotorendete latest goteba ng'a kumbe tosemerie omosani. Abasani mbang'anyete bangire America, nkoboka ekemambia pastor nkanyora chisimi evoice mail. Amang'ana bono nabo arenge. Koraigwe gotera okwo na Bwana awabariki sana. Ase nare tokominyoka naende, tiga mbabeke gotera okwo goteka isinini na Bwana atawabariki. Achilia ngoma DJ. Kumbe tosemere omosani, kumbe omwabo tosemere omosani, koboka mambia eragotigera oro, koboka mambia eragotigera oro, obwate moramomo. Kumbe tosemere omosani, kumbe enseye tosemere omosani, koboka mambia eragotigera oro. Wapi makofi, wapi makofi yake Vini Vini. Alright. Asante sana. Tobasa gosemeria omosani okoboka mambia gotiga eroro tari bo? Asante sana agoteba na ense eye eh, ebirengere biaye akabeka ase abasani, emechando yaye akabeka ase abasani akaboka mambia akanyora mteja hapatikani. Igo bono buna botambe tokobeka ogosemeria ase omosani tokomanya mambia naki bogokia nabo okonyora naki omonto oria gwasemeretie Gokoare chibesa ere omwana esukuru, kwanyora omonto oria bono oremirie esimi. Bono tobeke ebirengere bia ase obosani. Asante sana akorokwa na Vini Vini ogotera okia kegima okwo bono atobatokeire ase mambia bono. Kuna wale watoto wako wapi? Bana mbare natebe iga abe ekanisa watoto. Wacha tuwakaribishe watoto watoretere bono eh, eh, mbabwate egento ekiya ndoche gaiga. Wacha tukaribishe watoto ndani ya nyumba wa Instant Miracle. Karibu sana. Wapi makofi ya watoto Instant Miracle? Karibu sana. Wacha tusikie wanatupatia nini. Walimu Arisco Wandotengera mwancho munene TV ya Ndizi TV inyere goterea masemo korwa Instant Miracle chinsemo chiamenyingwa ni watoto ndani ya Instant Miracle na bonto gosangama na boro najua pale nyumbani unazidi kubarikiwa ikobono tigana ndengendre tena tuko pamoja nsemberia mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na boiga nsemberia YouTube na bogotobwate buna Ndizi TV News ekero tente gosanga amo naende gosenigwa somororo bwegesinga ujumbe za kwenu gochanda gochetera baada baadaye mbale batumire ujumbe chiaba ensemo ya Facebook ne namba eria mtambao wali motengete TV enamba nere gaba screen ya igoro monche omorigereria enamba ya 0792 192 834 nabo okonyara gotuma ujumbe yao baada baadaye nitakuwa nasoma ujumbe wako. Kwa DJ kama uko tayari tupatie watoto tusikie kuna nini. Karibu sana. Mashamsham, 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 najiona nipo juu ya yote. Eh, eh. Mashamsham, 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 najiona nipo juu ya yote. Oh. Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani au furaha gani? Umetekewa nini? Mashamsham haya ni neno gani au furaha gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Amen. Tusimame juu, tunataka kukaribisha neno. Ni saa nzuri Chinsa ya chingiya kusikia neno la Bwana. chokoigwa ring'ana ria Nataka Nyasaye tumsifu Bwana tete kwa matogi kwa Nyasaye neema yake na kibali chake. asubuya bwaye Wapi nogwancherwa shangwe na kwaye vigelegele tiganyiwe eriogi ya eriogi kutenda mema, tiganyiwe eriogi shangwe na vigelegele tiganyiwe eriogi yanayetulisha. Wapi shangwe na tiganyiwe vigelegele? eriogi Hebu piga makofi ya juu, akango chinkobi chia igoro piga makofi. aka chinkobi Bwana, wapi shangwe na vigelegele? tiganyiwe eriogi Hebu eriogi inua tu Yesu juu, inua, inua, Yesu inua, Yesu inua, Yesu inua, Yesu inua, Yesu inua. Yesu Wapi shangwe na vigelegele asubuhi ya leo? Hebu chezea Yesu maana anaweza yote. Aya, inua mkono yako juu. Tunataka kumwambia baki akitawala, acha atawale. Mungu ni mwema, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachia Yesu, atawale. Aya, kwa nyumba yako atawale, mwachie Yesu atawale leo. Atawale, atawale tu, mwachia Yesu, atawale. Aya, watoto wako atawale, mwachie Yesu atawale baba. Atawale, atawale tu, mwachia Yesu, atawale. Aya, atawale, atawale tu, namwachia Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Aya, biashara yako Atawale. atawale, Atawale. mwachie Yesu leo, atawale baba. Atawale, Atawale. atawale tu, Atawale. mwachie Yesu, Namwachia. atawale, Atawale. atawale, Atawale. atawale tu, Atawale. mwachie Yesu, Mwachie. atawale, Nasema atawale. atawale, Atawale. atawale tu, Atawale. mwachie Yesu. Mwachie. Atawale, Atawale. atawale, Atawale. atawale, Atawale. mwachie Yesu. Mwachie. Atawale, Atawale. atawale, Atawale. atawale, Atawale. mwachie Yesu. Atawale. Hebu cheza kama Yesu ndiye anatawala. Cheza ya Yesu. Cheza. Anatawala. Aya, atawale. Atawale tu. Namwacha Yesu. Atawale. Atawale, Atawale. atawale tu, Haleluya. mwachie Yesu. Atawale. Nataka wote tucheze. Unacheza tu hivi. Tunamwachia Yesu tuende. Atawale. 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 Oh, atawale. Atawale tu. Mwachie Yesu. Atawale. Atawale. Atawale, Haleluya. mwachie Yesu. Mwachie. Atawale. Atawale. Sifu Bwana daima, moyo wangu we, msifu Bwana daima. Sifu Bwana. Haleluya Bwana daima. Ah! Moyo wangu. Haleluya. Sifu Bwana daima. Lilian, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima, Sifu Bwana. sifu Bwana daima. Ai! Moyo wangu. Sifu Bwana daima. Rukia Yesu, rukia Yesu eh, daima, moyo wangu eh, sifu Bwana daima. Eh, Sifu Bwana. Ai, Sifu Bwana daima. Ai! Moyo wangu. Sifu Bwana daima. Ah, Abudu Bwana, abudu Bwana daima, moyo wangu abudu Bwana daima. Abudu Bwana. Aya. Abudu Bwana daima. Moyo wangu. Abudu Bwana daima. Aya, sifu Bwana, shangilia daima, moyo wangu shangilia daima. Eh, shangilia. Ai, shangilia. Shangilia Yesu ni daima. wa Moyo wangu. Ah. Shangilia daima. Aya, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu usifu Bwana daima. Sifu Bwana. Sifu. Sifu Bwana. Sifu Yesu, Moyo wangu. haleluya. Sifu Bwana daima. Aya, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, moyo wangu tukuza Bwana daima, Tukuza Bwana. tukuza, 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 ai, tukuza Tukuza Bwana Bwana. daima. Ah, tukuza Yesu, tukuza Yesu daima, moyo wangu tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana. Ah, sifu, Bwana. sifu yeye ni Bwana, Tukuza Bwana. moyo Moyo wangu daima. Ah, sifu Bwana, sifu Bwana daima, Sifu Bwana. moyo wangu Sifu Bwana. sifu Bwana daima. Sifu Bwana. Sifu Bwana daima. Moyo wangu. Lako karakata shadagadalagadoshe redo karagatalo abradoshe ketelima rade shadagada abrodalagaduse rekota lagataya. Somebody pass in prayer. There is something happening now. There is power of God in the house now. Shalagadalagadoshe redo kalagadula abrodisha lagaduya. The power Chinguru. of the blood of Jesus. Chamanyinga Yesu. The power Chinguru. in the name of Jesus. Aseleta The Yesu. power Chinguru. of the Holy Ghost. Chombo ikomo chenu. Take over in this service. Irani bagaso Father, have your way. Holy Spirit, have your way. Jesus, have your way. Holy Ghost, have your way. Jehovah, take over. Chukua usukani Bwana, tawala kwa ibada hii. Neema yako na itoshe. Bariki kila moja wenye yako kwa ibada hii, wenye wanatazama live. Baba, ninaomba baraka walio connect Bwana kwa TV, kwa Facebook, kwa YouTube, on a digital platform. I pray, my Father, that you touch them wherever they are. Touch your people in the service. We have seen your grace. Rade Shalabayanda. Somebody lift your voice. Sema kila misingi Kila misingi ya uchawi ya uchawi iharibike leo. iharibike leo. Kila misingi Kila misingi ya uovu ya uovu iharibike leo. iharibike leo. Kila misingi Kila misingi mabaya mabaya ya kafara ya kafara iharibike leo. iharibike leo. Kila misingi Kila misingi ya boma ya boma ya madhabahu ya madhabahu iharibike leo. iharibike leo. Pray, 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 pray. Saba, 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 saba. Ikana mama mama mama. Pray, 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 pray. Iharibike, iharibike, iharibike. God is delivering people. God is delivering people. God is touching you wherever you are. God is touching you. The Holy Ghost is touching you. Just leave her there, leave her there, leave her there, leave her there. Lift your hands, pray, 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 pray. There is anointing in the house. Shalabababababa. Something is happening now. Every evil foundation, every wicked foundation is breaking now. In the name of Jesus. Foundations of witches, foundation of wizards, God. Every diabolic powers, we break them now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every diabolic powers, we break their powers now. In the name of Ase Jesus. erieta ria Yesu. Father, we raise your banner in this service. Tata twaimokeire kobwatana kwa igoro. The banner of victory. Banner ya bobui. Now speak to us today. Bono kwana na intwe rero. In Jesus' name. Ase erieta ria Yesu. We are praying. Twasabire. And somebody put your hands together for Jesus. Beka amaboko amo ase eng'encho And ya give Yesu. him a shout of praise. Akere ogirie ogotogia. Shangilia Jehova. Chengera Jehova. Hallelujah. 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 Kuna mtu hajashangilia Mungu. Muntu naro utarachengera Nyasaye. Unajua kupatikana uko hai leo Gutoka kule moyo ni lero. neema ya Bwana. Na mabera tata. Inafaa you celebrate. Tegane irio chengere. David is saying, Daudi niga a agoteba. day the Lord has made Eneri tuko that tatarosie. we may be glad Erinyare korokera. and rejoice in it. Agotengera ime I yaye. want people to rejoice. Tonde abantu bachengere. Nataka watu washangilie. Abantu bachengere. Shangilia! Chengera. Hallelujah! Hey! Glory to God. Bobu yasi Nyasaye. Salimia jirani wawili watatu, mwambie karibu Waniyo Goshen. minyu babere batatu bataitu Mwambie abaliganire. karibu Goshen City. Taitu abaligani Goshen City. Instant miracle. Kanisa ebikone. Make sure umesalimia mtu. Ene kiwakwani lyo muntu. Wacha ungwana kwa nyumba ya Ngobo Bwana. toero ase nyumba ya tata. Salimia, salimia, Kwana ni salimia. kwana ni kwana ni. Mwambie you are welcome Motai to kwaliganiwe. Instant Miracle Goshen City. Kanisa ebikone In the name of Jesus. Ase litera Yesu. I get a place to sit. Nyora ase karanse. I want some orders here. Ndete mwe robeli biyaga. Amen. Charles, make some order here. Eh, Charles robeli gabo bintu. God bless you. Nyasaye goseni. Can we arrange this one because Robeli the is that position okay? nseme imbiyere. Okay, so please get a place to sit. Nyora ase karanse. Eki Oh, take, take. My God. I say take order here, please. Lenda ga. Amen. I need one usher to stand here. Ndete mokonyo ya matene na. We know how our God works in the service. Soma itumuna nyaka sa kore bintu sokubatana. You know, when the Spirit comes in the house, Ekero moiko ikira ase nyomba. it breaks all the protocols. Goko buna kero moroberi bonsi. Are we together? Tore amo. Now lift up your hands and say amen. Okay, amako igoro teba mina. Sema power. Power. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. We are welcoming everybody here. Twaliganire kero nyamoga. We invite everybody. Twaliganire kero nyamoga. Waimbaji, Abateri, wachungaji, abasomba, wale wameconnect Facebook, wale babwatanira ase Facebook, DCTV live. Ase Ndizi TV. God bless you. Nyasaye abas- I say God bless you. Nyasaye abasesenie. Amen. Amen. I don't want to take time. Let's go to the word right away. Tindikoire ebiro tigatosoa sering'ana bono iga. This month God spoke to me that we may preach about breaking every evil foundations. Omotienyi iga Nyasaye niga nkwanete onya tokobuna kera oboroso bobe. Every foundation that is not of God, Kera oboroso botari obwa Nyasaye. let it crash in the name of Tiga Jesus. bobuneka ase eritera Yesu. I say every foundation that is not of God, Kera oboroso bori botari obwa Nyasaye. it shall crash in the name of Jesus. Goika bobuneka ase eritera Yesu. Turn with me in the Bible. Twenda ase ebuku. God bless you. God bless you. Nyasaye abasesenie. Turn with me in the Bible in Genesis chapter number 11. Omochakano ikomi nemo. Genesis chapter number 11. Omochakano ikomi nemo. Genesis chapter number 11. Omochakano ikomi nemo. Amen. Amen. I want some answers to maybe to wasongeze hii. I don't know kama ina interrupt. Tima itiko seki gango kota. Unaniona direct. Nondo chebia. Nikisimama hivi itabidi nisimame hapa. Is it okay here? Amboronge. Okay, sir, thank you. Bien. Now let me just read the scripture. Tianso meliriko. Now these are the generation of Terah. Ibonere nderi ya Terah. Terah begat Abraham, Nahor, and Haran. Terah akamonyora Nahor, Nahom, Haran. Genesis 11:32, 27. Genesis 11:27. Omochakano ikumi na mirongo ibere na isana ibere. Genesis 11:27. Mochakano. Yeah, Charles, come here. Charles Inju. Maybe push this pulpit this side. I need some strong men here. Okay, that's enough. That's enough. Okay, okay, okay. Is that okay? Wow. Thank you. God bless you. Bia mono Nyasaye abaseni. Amen. Amen. Now, turn with me that scripture very fast. Twenda ase ririko bono omocha- Genesis 11, Mochakano 11 27. 21. Now, these are the generation of Terah. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Underline the word Terah. Atire rieta Tera. In your Bible, underline it Terah. Ase ebuku yao riatire Tera. And Haran and bring Terah begat Abraham. Tera akamzaa Abrahamu. Abraham was the firstborn of Terah. Abrahamu ndiye alikuwa mtoto wake wa kwanza. Followed by Nahor. Nahori akafuata. And Haran was the last born. Na Haran ndiye alikuwa wa mwisho. Wakisii wanaita mkogoti. Mkogoti. And Haran begat Lot. Haran akamzaa Lut. And Haran died before his time. Haran akafa kabla ya baada ya wakati wake. And his father Terah in the land of nativity. Baba yake Tera kati ya nchi aliyozaliwa. In the Ur of Chaldees. Yani katika Ur wa Wakaldayo. And Abraham and Nahor took them wives. Abrahamu na Nahori wakajitolea wake. And name Abraham's wife was Sarah. Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai. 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 And name of Nahor's wife was Milcah. Na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka. Every Sarah in the house, may God bless you. Na kila Sara ndani ya nyumba Mungu awabariki. Every Milcah in the house, may God bless Na you. kila Milka ndani ya nyumba Mungu awabariki. I don't hear amen. There, is there no Sarah in the house? Sara wako katika nyumba. But Sarah was barren. Sara alikuwa ashiki mimba. She had no child. Hakuwa na mtoto. Verse 21. 21. And Terah took Abraham his son. Tera akachukua mtoto wake. And Lot the son of Haran his son. Na Lot mwanae wa His Haran son, mtoto son. wake. Are you Mtoto reading wake. well? Oh, I want you to read well. Amen. So, and verse 31. And Terah took Abraham his son. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe. And Lot the sons of Haran his son's son. Na Lutu mwanawe na Harani. And Sarah his daughter-in-law. Na Sara mkewe, Sara mkewe. His son Abraham's wife. Mke wa Abrahamu mwanawe. And they went forth with them in Ur of Chaldees. Wakatoka wote katika Ur wa Kaldayo. And to go into the land of Canaan. Waende nchi ya Kanani. And they came unto Haran and dwelt there. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. And days of Terah were 205 years. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. And Terah died in Haran. Tera akafa katika Harani. My question there, did Terah reach the promised land? Tera naige tensi yo mwando inaliribuliane. According to your scripture, did he reach the promised land? He never reached the promised land. So that is also something there. Last scripture is in Acts chapter number 16. Acts chapter number 16. And we read from verse number 26. Actually, that is our theme of the year. So today God is breaking every foundation. And every door must open in your life. You would have said amen for that. Every foundation must break. And every door that was closed by the devil must open. In the name of Jesus. At the midnight, Paul and Silas prayed. Usiku, katika usiku Paulo, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakiomba. Verse 25 we begin there. And sang praises unto God. Na kuimba nyimbo za kumsifu. And suddenly there was a great earthquake. Ghafla palikuwa na tetemeko la ardhi. So that the foundation of the earth of the prison was shaken. Hata misingi ya gereza ikatikisika. And immediately all the doors were opened. Na vifungo vya wote vikafunguliwa. And everyone's hand were loosed. Na kila mmoja akafunguliwa. And the keeper of the prison awaking out of the sleep and seeing the prison doors open. Yule mlinzi wa gereza akaamuka naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka. And he threw out his sword and would have killed himself, posing of the prisoners had fled away. Alifuta upanga akataka kujiua. Akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. And the Bible say, but Paul cried with a loud voice. Ila Paulo akapasa sauti yake kwa nguvu. And drew out his sword, and he said, do yourself no harm, for we are with here. Akasema, usijidhuru kwa maana sisi zote tu hapa. Amen. Lift your hands as we pray. Inua mikono jinsi tunavyoenda. Thank you, Father, for your word. Even as we share today, let this word come down with clarity and the preciousness of your revelation. Let it come down with power. power Tiga ekense ne chinguru to convict and transform eri nyare gosoa ase emioyo yaito every mind and every life. kera ebirenga na kera obomo. And Lord, we pray after the end of this message, Na tata twasabire nyuma y'okobwatana okoiga let everyone realize his destiny. Iga kera oyomo anyare gakomanya eira yaye. Every destiny that was thwarted by foundations, Kera eira eyio anyarete gosariwa noboroso. misingi iliyoharibiwa, hatima iliyoharibiwa na misingi. Kera eira yanyarete gosariwa noboroso. Leo hii Bwana, hatima hizo zitimie Rero eira eyio enyare goikerana katika jina la Yesu. ase erita ria Yesu. Leo hii Bwana, Rero tata tukiwa hapa, tore iga bariki kila moja. seseni kera oyomo Tumefunga kazi zote ya shetani twasibire kera emeremo yonsi ya kwa Ibilisi. jina la Yesu, Ase erita ria Yesu. katika jina la Ase Yesu erita ria Yesu. tumetangaza uwepo wa Bwana Twararire obobuya bwa tata itabee kwa ibada hii botara ase okobwatana oko katika jina la Yesu ase erita ria Yesu. tumeomba na kuamini, Twasabe na kwegena na kila moja sema na amina. kera oyomo atebe amina. That amen is not good. Amina eteri ngiya. Pigia Yesu makofi Kera mazuri, Yesu ngobi chingiya. shangilia Jehova, Tengera Jehova. haleluya, Hallelujah. amen. Amen. My message is entitled Breaking Every Wicked Foundation That is Against Your Destiny. Ring'ana riane rimwamu nokobuna kera oboroso obobe obore mamincha y'eira yao. Breaking every evil foundations Kobuna kera oboroso obobe that is fighting your destiny. obokorwania eira yao. Kuna misingi ambayo inaweza kuwa imekamata destiny ya mtu. Oboroso mbororo erabe bwabwatire eira y'omonto. Kama unanisikia mahali popote, kuna misingi ambayo inaweza kuwa inapigana na hatima ya mtu. Onye kong'igwete andonsi oboroso mbororo bokorwana neira y'omonto. Unajaribu kupenya, hauwezekani. Watemire onyore oboeto wasinyirwe. Unajaribu kama wengine, but wewe umeshindwa. Watemire buna bande korende aye gwasinyirwe. Unaanza vile wengine wameanza na unashindwa kutimiza. Wachaka buna bande bachakire korende gwasinywa gokora. Naongea na mtu ambaye ananisikia, Igo ngokwana nomonto oywo na ntegererete. hizo misingi ambayo inazuia maisha yako kufika kwa hatima, Noboroso obotangete eira yao toika ase eira. leo kuna mamlaka itashuka Rero obo bwimbororo bogochigoika. na itavunja kila misingi ya uchawi, Botiko buna kero oboroso bwonsi bw'oborogi. kila misingi ya uovu Kero oboroso bw'obobe. ambayo inapigana na destiny yako. Obokorwana mono eira yao. Leo kuna nguvu za Jehova Rero echinguru chia Jehova ambayo itashuka kwa ibada chigochigoika ase na okobwatana. itavunja hizo misingi. Buna oboroso obwo Nasikia hii, naigwe aya. baada ya misingi kuharibika, Nyuma y'oboroso gosareka. namaanisha misingi ya uovu Imineti oboroso bw'obobe ikiharibika, bogosareka. mtu ambaye angeweza kuinuka Omonto otare konyara koimokerera. ataanza kuinuka. Nachake koimokerera. Mtu ambaye angeweza kuenda mbele Omonto otare konyara koenda bosio. ataanza kuenda mbele. Nachake kogenda bosio. Sema power, Sema power. leo utaenda mbele, Lero nogende bosio. leo utafika hatima yako. Goika ase eira yao. Sha- Hey. Hallelujah. Hallelujah. What is a foundation? Oboroso ngentoki. A foundation Oboroso is the beginning nomochakano of something bwakire gento. or the origin of something. Gose gento kere gochaka. Hallelujah. Hallelujah. So I mean this. Igo mineti aya iga. Anytime you begin something, Kende kyo ririgene nso wachaka. that is where the foundation is. Ekina kitokoro koboroso. For example, Omogwekano. mtu akitaka kujenga ghorofa Omonto ekero atagete kwagacha egorofa. anaweka misingi kwanza. Nigo akobeka oboroso ritang'ani. Misingi hiyo Oboroso obwo. itaonyesha ghorofa itafika wapi. Oro bokoreng'anigwa ng'a egorofa Kama egoika. ghorofa inaenda tano, Onye chigorofa echikogenda isano. misingi lazima ibebe tano. Oboroso goika borogere Ni mwanzo wa kila kitu. nomochakano bwa kere gento. Misingi ni mwanzo wa kila kitu. Oboroso nomochakano kere gento. Na usikia hii, Bono tegerera aya. kila boma mahali ulizaliwa Kere nkaga bwase koibole. kuna mwanzo wa hiyo boma. Omochakano bwenkeine. Biashara ulioanza Omonto kuna rigwachagete. mwanzo wa hiyo biashara. Haleluya. Haleluya. Ikiwa misingi ni mbaya, Ekero oboroso bore obobe. then destiny itakuwa mbaya. Iga eira nigo egochikoba embe. Am I communicating at all? Ngokwanera nomonto. Wengine wanaona hali yao ya saa hii, Abande nigo baroche oboeto bwabo bwa bono. hawajui hiyo hali Bamaete oboeto obo. ilianza mbali, Nigo bwachakire tare. ilianza wakati walizaliwa, Obwachagete kero baibole. ilianza wakati alioleka, Obwachagete kero anyometwe. ilianza kwa boma yao. Obwachagete ase enka yabo. Haleluya! Haleluya. Kuna misingi Oboroso bore. lazima uharibu. Goikaosarie. Nasema kuna misingi lazima uharibu. Sema power itaharibika leo, itaharibika leo. Sema amen. Sema amina. Glory to God. Obuya ase Nyasae. Hata kwa huduma. Nonya ase obokoreri. Kuna huduma zingine haendi. Bokoreri bonde mboro bote. Sababu gani? Nase eng'encho yaki? Misingi ya huduma hiyo Oboroso bw'obokoreri haikuwa obwo. misingi mizuri. Bwarenge boroso Boma obuya. zingine Chinka chinde chio. zimekwama. Chiakwamire. Sababu gani? Nase eng'encho yaki? Misingi ya boma Oboroso bw'enka. ilikuwa mbaya. Nigo bwarenge Kuna obobe. vijiji zimekwama kwa sababu misingi zao zilikuwa mbaya. But leo tutapenya, nasema tutapenya. Ukinisikia utapenya, ukinitazama utapenya, utapenya. Sema power, utapenya. Glory to God. Obuya ase Nyasae. Nakumbuka vile tulianza huduma hii, Nainyore buna twachagete obokoreri obo. nilianza na mke wangu Achagete kare nomong'ina. akiwa msichana wetu wa kwanza iko kwa tumbo. Omoise kwabo omotang'ani kare. Tulianza pale Mwembe Togachakera iga ari kwa Mwembe. nyumba ya mama Ase fulani, enyomba y'omong'ina but gete. nashukuru Mungu, Orekore Nyasaye mbuya mono. ukianza na Mungu Tochakana Nyasaye. utapenya, Nigo okonyora hata oboeto. kama wakatae Eh, baba akane. utapenya, Okonyora oboeto. wapinge Uno bapinga. utapenya. Okonyora oboeto. Sema power Power. kuanzia leo. Gochakera rero. Hey, Hey. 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 Abieje yako misingi yoyote ambayo inakuzuia Oboroso bonde bwonsi bwagotangire. ili usiendelee mbele Eri tobasa koenda bosa. iharibike leo Bosa lekere kwa rero. jina la Yesu Ase Kristo. erieta ria Yesu Kristo. Na usikia hii, Bono tegerera aya. the Bible say Ebuku egoteba. and Terah begat Abraham Tera akanyora Abraham. and Haran and Nahor. Haran Nahor. Terah means delay. Tera emineti okonyorwa. The word Terah, Erieta Tera. the meaning of that name Erieta eng'encho yaye means delay. okonyorwa. So Terah Igo Tera amezaa watoto watatu oiboire abana batatu. but amewazaa Korende obaiboire na roho ya delay. nomoyo bwokonyorwa. Hey, Hey, haleluya. haleluya. Umewahi jiuliza misingi ya kwenu ilianza aje? Kwanya kweboria oboroso bwa ase naki bwachagete. Baba yako alianza boma namna gani? Iso naki achagete nkeyo. Mtu mwenye hekima wa kiroho Omonto ore omong'aini okemoika. atafanya research Niga akoring'oria. ya boma yao, Bwenka yabo. asome hizo vitabu. Asome ebitabu ebyo. Ezra chapter 4 verse 15 Ezra inasema enye ikumi na isano. na vitabu ya wazee N'ebitabu by'abagaka zitafutwe birigigwe na utapata nonyore ng'a kwa hizo vitabu ase ebitabu ebi zimeandikwa berikire hii muji omochi oyo ilikuwa muji mbaya. nigo orenge omochi omobe. Amen. Amen. Kila mtu hapa Kera oyomo iga kuna mahali ulizaliwa, ase naro koibora. kuna vile ulizaliwa, Enchera nere koibora. kuna boma ulizaliwa, Enka nere koibora. kuna kijiji ulizaliwa. Kere koiboretwe. Amen. Amen. So Terah means Igo Tera eminetie delay. okonyorwa. Amezaa Abraham, Akaibora Abraham roho ya delay iko ndani omoyo yake. bwokonyorwa na orime yaye. Unaona Abraham ameoa Warora Abraham onyomire. miaka 100 Emiegi emiaka ndiye anazaa mtoto wake wa nari kwanza, akonyora omwana oye omotangi. na ilikuja Mungu a intervene Igacha na nyani Nyasaye osoete gati. ndio Sara apate mtoto, Eri Sara amanye konyora omwana. because hiyo roho Ase eng'encho ilikuwa omoikoria inatoka kwa Tera. nigo ore korwa ase Tera. Tera means Tera eminetie delay. okonyorwa. Sikia hii, Tegerere bono. kila misingi ya delay Kera oboroso bwokonyorwa. in your life, Ase obogima bwao. let it crash. Bikabo buneke. I said let it crash. I said let it crash. Buneke. Delay Okonyorwa. means Emine achieving things in lateness. ogoikerania ebinto biaye ekero kwanyorirwe. Yani we kuoleka kwako inakawia, Okonywa omokwago gwatebanire. kuzaa vizuri Okoibora inakawia, boronge gwatebanire. kuanza biashara Gochaka inakawia, obontoreri kupata okonyorwa. mshahara inakawia, Konyora omoshahara vitu kwanyorwa. zote zinakawia. Ebinto bionsi okonyorwa. Am I talking to somebody here? Kwanera nomonto. Today by the mantle the Lord has deposited upon me, apostolic mantle, prophetic mantle, every delay, let it break. Buneke. Utapenya Nonyora oboetwa. mahali watu wenu hawajapenya, Abwase abantu baine batara. utajenga mahali watu wenu hawajajenga, utaishi mahali watu wenu hawajaishi. Am I preaching to somebody? Shalakabalakadala. Utapenya. Nonyora oboetwa. Hey. Every delay must break. Kera okonyora goika kobuneke. I say every delay must break. Kera okonyora goika kobuneke. Hiyo ndoto yako uko nayo. Endoti ya ore nero. Waimbaji wenye wako kwa hii nyumba, Abateri barase enyomba I prophesy over you, Nabanire igoro yaino. mahali hujafika Abwase otaraika. baada ya ibada hii utafika. Hey. Hey. Kangwana, Kangwana. can I prophesy over you? Kambana igoro yao. Uende kimataifa Uende chinse na everybody here, uende kimataifa kwa jina la Yesu. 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 Hey. Hey, Hey. hey, Hey. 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 Kila delay in your life Kera okonyora ime y'obogima bwao must break. goika bobuneke. Saa yako ya ndoa ikifika, Ebiro biao bi'enyuma bigoika utafanya harusi. nokore enyangi. Saa yako ya kuzaa Ebiro biao ikifika, bikoibora bigoika utazaa. noibore. Saa ya kujenga Ebiro ikifika, biokwagacha bigoika utajenga. oagache. Shalabagalabagala. Hey. Shalabagalagala. Something. Hey. Alala. Hallelujah. Hey. Hallelujah. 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 I come with a prophetic mantle. Nachire nering'ana ri'obobani. I prophesy Nabanire. every delay in your life Kera okonyora ime y'obogima is bwao thereby broken. kobuneke. Is hereby broken. Kobuneke. In the name. Ase erieta. Shalabagadalagada. Asante. Mtu utapenya. Nonyora oboeto. Sikia. Tegerera. Tera ile roho ya delay Omoika oria otera bwokonyorwa ilikuwa ya uchawi. oyarenge y'oborogi. Unanipata? Nonyigwete. Ilikuwa imewekwa kwa misingi ya uchawi. Eyabegetwe ase oboroso bw'oborogi. Boma yoyote mahali popote, Enkende yonsi ande onsi. kijiji mahali popote, Ekenyoro ande onsi. mahali uchawi imeshika anga, Abwo ase oborogi bobwabete igoro yabo. watu watakwama. Abanto nigo bagokwama. Hata wenye wanafaa waende mbali, Naye mbari baganeri kogenda are. wajulikane Kenya mzima, Bamanyekane Kenya engima. ulimwengu mzima. Ense engima. Ile uchawi Oborogi boria. inawakalia, Nigo bokobaikaransera. wakijaribu kuinuka, Bagotema kuimoka. uchawi inasema Oborogi obogotema. hautapenya. Tokonyora boeto. My God, Nyasaye one. Biblia inasema Ebukwegoteba. tumepewa mamlaka. Twairwe chinguru. Am I preaching to somebody here? Ngokoranderia nomonto oga. Umepewa mamlaka. Twairwe obobui. Kila uchawi Oborogi. ambaye imesimama juu yako i crash Obuneke. in the name of Jesus. Ase erieta ria Yesu. Delay means Konyora emineti. taking time to achieve what you want. Koira ebiro goikerania keria oganetie. You'd have achieved it last year, Anga gwaikeranetie omwaka oeta. but it's not yet now. Korende noe mono nkereikerana. Even this year is coming to an end. Noe na omwaka oyo osire koera. But you don't see the sign that things are changing. Torochi noe ekemanyereri ng'a ebinto ngonchoreri You bire. say maybe probably next year but one. Naye oragoteba, "Ah, nabere abo omwaka ogocha oria Or onsi. 5 years coming. Gose emiaka etano egocha. It's maybe I will achieve this. Nari nacha gocha goikerania But I aya. tell you, Korende nagotebirie. you don't know the secret. Tomaeti obobisi. Whatever is hindering you Kende gionsi keria gegotangete. is on the foundation. Ekera ase oboroso. Kenye inakuzuia Keria gegotangete. iko kwa misingi. Ekera ase oboroso. Wakati utarudi Ekero oroirane. kwa misingi, Ase oboroso. uambie misingi Otebie oboroso. kwa jina la Yesu. Ase erieta ria Yesu. Hey, ilibidi nirudi kwetu mimi. Ekabetereria iraneka. Niongee na mchanga wa boma Na yetu. okwana na erira baria nka. Because hakuna mtu yoyote angeweza kujenga nyumba permanent. Monto ndi bwensi taiyo ore konyara kwagacha enyomba ye permanent. Hakuna mtu angeweza kuoa akae na bibi Monto taiyo ore konywa mamenye na n'omonto azae watoto. aibora abana. Hakuna mtu Monto taiyo angeweza kukaa pale ore konyara koikara aanze biashara achake obonto na kule matunda yake. arie amatunda aye. Hakuna mtu Monto taiyo wanaanza vizuri nigo bagochaka but buya wanamaliza vibaya. bakora bobe. Ilibidi Ekabetereria nirudi nyumbani irane nka. nikibeba Yesu. Simbogoreti Yesu. Nasema nikibeba Yesu, Simbogoreti Yesu. niliongea Bwana na misingi ya boma yetu. eka yaito. Muda haikupita, Ebiro mbieteti. Mungu akanipa kibali, Nyasaye akang'ogwancherwa. nikaanza misingi ya nyumba. Ngachaka oboroso bw'enyomba. Mahali haikuwa na nyumba, Ase enyomba etarenge. nyumba itaonekana. Enyomba ekaroka. Mahali baraka haikukuwa, baraka itaonekana. Sababu gani? Ase yaki. Misingi Oboroso imeporomoka. bwabunekire. I prophesy over you. Nabanire igoro yao. Baada ya hii ibada Nyuma y'okobwatana okoiga. ya kwanza, Otang'ani. every delay in your life, Kero okonyora ime y'obogima bwao. let it crash. Tiga kobuneke. I said, let it crash. Let it crash. Let it crash. Kobuneke. This year, Mwaka oyo. 5 people in our church Abantu batano ase ekanisa yaito. are traveling to America Nkoenda bare mache ng'umbu. with green card. Ne green card Na babwa. tuliombea hapa kwa hii madhabahu. Twasaberete egase Can I preach to somebody? Ndanderie omonto. Kila vizuizi Kero bitango. boma yenu leo hii Kere yaiga. itaharibika Isareke. kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu iharibike, Isareke. iharibike. Busareke. Kuna watu hapa Abantu mbara umetafuta green card for 10 years, warigire green card emiaka ikumi. hukujua ni misingi ya delayance ya kwenu. Nkwamaitu n'oboroso bw'okonyorwa bwa seino. Una assign every year Kero mwaka wanyara kogenda. but imekataa. Yanga But unaota ukiwa kwa wazungu, warota kurasa abasungu. unaota ukiwa bo- huko u- Amerika, Kwarota nore mache ng'umbu. unaota hata unaendesha gari kubwa, Warota igari okogendia nene. unaota unasalimiana na wazungu, Warota ogokwana na but abasungu. ni ndoto tu. Korende ine endoto. Kwa nini hiyo ndoto haitimii? Nase gichake endoto etari Misingi ya kwenu oboroso bwa seino. ya uchawi Y'oborogi. waliokata damu Wale bali- wakamwaga kwa mchanga, Wakaukora ase ribaba. wakasema Wakateba. hakuna yeyote Mokobe tayo. atakayeinuka. Oranyare kuyogerera. Imekataa. Akanga. But I come as a prophet. Uri natire buno mubani. Hear this. Tegerera I aya. come as a prophet. Natire buno mubani. Is somebody ready? Omuntu naranga. I come as a prophet Natire buno mubani. to prophesy Kubana. that every foundation, Kero boroso. every delayers, let it crash, let it crash. Kabuneke. In the name of Jesus. Ase letera Yesu. Nasikia nguvu nipepee. Na igure chinguru ngiru. Baada ya hii Nyuma yaya. Utajipata kama unapepea, Nwenyore gokoiruka. utajipata kama unainuka, Nwenyore koimokerete. utajipata Nwenyore. kama unaenda Ukogenda. level ambao hujawahi fika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Power. Hey, Hey. Hey, Hey. vile umesimama hivyo Kuna wate naigo. utasimama na utaenda. Note nena kogenda. Ah, utasimama na utaenda Nena kogenda. kwa jina la Yesu, utasimama na utaenda. Hey, Hey. kaa chini kidogo. Karasa sake. Can I tell you? Tigango tebie. Saa yako ya kupanda Ebiro byao byokoiruka. imefika. Byaikire. Because foundations Asenge choboroso. is crushing, is crushing, is crushing. Wabunekire. Hallelujah. Hallelujah. Now look at Abraham. Bwana oligeri Abraham. Amekawia kupata mtoto Onyori konyora omwana. because alipata hiyo roho kwa nani? Asange njanyo to mwiko yasimu. Kwa Tera. Ase tera. Tera means delayance. Tere mine tyo konyora. Because misingi ya uchawi Asenge ntuboroso boboroki. ilikamata yeye. Bora bwa mubwatete. Look at Nahor. Ligere Nahor. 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 Nahor means Nahor elimine praise God. mwana bako. It means a heavy sleep. Okoraru kulito. Mtu ambaye analala. Omuntu uraire The chintoro name chindito. Nahor means heavy sleep. Nahor Nahor emine tyo kurara liuka. Mtu ambaye analala anaamuka saa sita mchana. Omuntu kurara obuka chinsa isane Saa zile mugaso. watu wameshatengeneza pesa. Liria abantu barosiri chibesa. Ndiye anapanua mdomo mkubwa. Naria kwaura. Ametoka kwa usingizi. Orura ase chitoro. That is the name Nahor. Ena lireta Nahor. Hiyo delayance. Okonyoru kori. Hata kwa usingizi. Nonya ase chitoro. Alipata wapi? Ganga ya Kwa Tera baba yake. Tera ise. Am I communicating at all? Gukwana ndi boli moyo. Are you getting something? Noigwete gento. That is why Enakia kogera. kila mtu ambaye ameokoka Kero muntu uri utoregete. Lazima Mungu akupe ufunuo, Oikanya sako komando. ujue misingi ya boma yenu na urudi kama soja, useme Ndagoteba. tangu wakati Yohana Mbatizaji Uri Yohana Mubatisi. mpaka leo Goika ebirebi. ufalme wa Bwana Oboroti bwa tata. inatekwa Nigo botabori. na wenye nguvu. Na wanyanguru. Utarudi kwenu, Noira nese. waambie misingi, Ote yoboroso. sikia, Tegerera. nimebeba Yesu Nigo mbogoreti na Yesu. hapa Naga. ndio nitabarikiwa, hapa Iga. ndio nitapea. Konyora oboeto. Nahor means sleep. Nahor emineti okorara. Can I tell you Tiango tebi. the spirit of sleep Omoika bwetoro. is a spirit of laziness. Ono omoika bwa obworo. And go where people wako wamejaa na obworo. Igendo ase abanto baitire na obworo orore. Bworole. Orore. Uende boma mahali obworole imekaa. Oende nka obworo bore oboikaransete. Kwa nini Amerika imebarikiwa? Ngiye kora machingu mbweseniri. Watu wanalala 3 hours. Abantu abakurara chinsa isatu. 3 hours. Chinsa isatu. I said 3 hours. Ngoteba chinsa isatu. Wewe unalala siku masaa ngapi? Aine chinsa ire ngokurara. Unaanza saa moja Wacha kinsa yemo. mpaka saa mbili kesho. Goika chinsa ibere bwaki. Unataka nibarikiwe Nsesenigwe. kwa maombi. Asa masabo. Who told you Ngogotebete. that you can pray yourself to riches? Ng'a nosabira obotenengu. Who told you? Ngogotebete. Let me tell you. Tiga ngotebi. Mtu ambaye ametajirika, Omonto otenengete. ameokoka na kuna utajiri. Otoregete ore nobotenengu. Fuata maisha ya hawa watu. Bwati bugima bwa abantu aba. Saa tisa Chinsa kianda. wameamuka. Abukire. He? Na wewe unataka kulala kama Nahor. Nayo taitorare buna Nahor. Na umeokoka na Otoregete. unangorota na Yesu. Okogona na Yesu. Leo roho ya slumber Rere yego moika bwo bworo. yaishe kwa maisha yako, Kwera ase obogima bwao. uanze kuamuka mapema, Otamuka mapema. nufuate baraka zako. Otabwate amasiko. Haleluya! Haleluya. Daudi anasema Daudi agoteba. Mungu Nyasaye niamuke ngimo mboki nifuate. mbwatie nirejeshe. ngiranie. Mungu akaambia Nyasaye akamotebia wacha kulala, tiga korara. amuka mapema, Boka genkio. fuatilia Fuatia. na urejeshe, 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 urejeshe. Ngiranie. Hey, Eh. kama hiyo boma boma itakaa kwa umaskini, Enkeigera abase obotaka. tutakublame. Nte- Naye tokora Huwezi kaa kwa umaskini na Yesu. tokobera ase obotaka amo na Yesu. Sema amina ya nguvu. Teba amina Yesu. Roho ya delays Omoika bokonyorwa. iliyotoka kwa Tera Oyarwete ase Tera. ikakuja kwa Abraham Igacha ase Abraham. ikakuja kwa Nahor. Igacha ase Nahor. Hiyo roho Omoika oyo. iondoke Orwororo. kwa maisha Ase yako, obogima kwa bwao. watoto wako, Abana kwa bako. biashara Ase yako. obontere Hey! Hey! Hey, Hey! mtu anabarikiwa kweli? Muntu osenigwa Mimi kama hutaki kubarikiwa, onye nimuteti goseniwa mimi nitaamuka inche nimboke mpaka hii kanisa ijae, twike ekanisa eye mpaka ichore ijae mpaka inje. ichore mpaka isiko Wacha waongee kenye wanasema. bakwane keri bagoteba Najua wamenipea majina mingi. nimaite mbang'ete amarieta Wengine mange walianza kuuliza "Na- alipata pesa wapi akaenda TV. bakaburi ng'a yarusiri chibesa naende ochire Kuja nikueleze vile tuliingia kwa Chumba TV. tena twasoete ase TV. Sema amina ya nguvu. Teba amina yechinguru Makalagadaladalagadala. Something must break forth in your life, whether they like it or not. Banterane mbanterana Utapenya kwa hiyo boma. nonyora oboete ase nkeyo Sema amina ya nguvu. teba amina yechinguru Quickly, mtu wa tatu alikuwa anaitwa nani? omonto gatatu ng'aki arenge korokwa Anaitwa Haran. igakorokwa haran Haran died prematurely. haran igakwete mubasokano Watu ambao wanakufa kabla hawajafika. abantu bagokunyuma bataraika Uliona hata Tera. norochi noe tera Mungu akamwambia enda Canaan. nasitaka motegenda kana Akafika mahali agaika ase akachoka, akarosa akakaa, agaikaransa abo akakufia hapo. agakwera abwo Ni watu wanakufa n'abantu bagokwa kabla destiny zao. bataraika ase eira yabo Misingi oboroso Inazuia hatima yako. otanga eira yao Mungu ndiye amemwambia Tera, nyasaye nero motabiri tera twende. togende Enda Abraham, mwende. abraham genda Kuna mahali nitawabariki. ase naro ngochika basisini Wakifika mahali bagoika ase walilala hapo bakararo mpaka kifo ikampata. goika amakori akamonyoro Kuna wengine hapa bande mbara ndoto zenu itakosa kutimia. chindoto chino chigosini goikerana Sababu gani? nase eng'encho yaki Ulikataa kuchukua hatua okwangete koirege na useme nataka nagoteba nivunje misingi buna oboroso na niende mbele. gende bosio Pray. Hey. Hallelujah. haleluya Haran means premature death. haran eminete amakori amobasokano Failure to yield fruits. tari konyora matunda Failure to yield fruits. tari konyora matunda Premature death. makori amobasokano Watu ambayo wanaanza biashara ina scramble. bantu bagochaka obonchoreri Any vision ambayo wameanza amarando onsi pi bachakire inaisha. igakoera Failure to receive your fullness of destiny. mbari goikera eira yabo My God. nyasaye one I don't know if I'm communicating to simaiti somebody. gose ngokwanera nde omonto Unasikia roho ya kifo inakutembelea. oigwete omobo amakori ogotarera Unaona kama unafaa ukufe. oroche oganeirie Kwa okwa nini unakufa? nase eng'encho yaki Na oganeti gokwa Mungu amekupa uhai. na nyasaye okoire obomoyo Wengine wanawekewa oxygen abande babekeirwe embeo ndio waishi, eri bamenye but wewe kore ndaye unataka ukufe. oganeti okwe Leo hii in the name of Jesus. rere ase eretera yesu I say in the name of Jesus. atebire ase eretera yesu Every premature kera death, amakori amobasokano let it scramble in the name of Jesus. yesu Iwe ni ya ajali ebe nomobasokano haitapata wewe. taokonyora Iwe ni ya ajali Iwe no mubasokano. haitapata watoto wako. Tokonyora bana bao. Iwe ni kifo ya ghafla haitapata familia yenu. Tokonyora kaya Ninakataa Nakani. roho ya premature death kwa jina la Yesu. letera yesu Glory to God. bobu yasi nyasaye Mtu anaamuka akiwa mzima, muntu omokari moyo anaenda anapigwa na gari anakufa. oende okwa niga ari ariokwa Ukiona mambo kama hayo kwenu, gokora amang'ana buna ase kuna misingi inaongea, oboroso mboro bogokwana inataka watu wakufe ghafla. boganetie abantu Hata we kuna wakati noe naye ebiro mbiro kitu ikakuingilia egento giagosoera ukasema Ukatema. heri nijiue. Pia ning'eita. Wacha nikuambie Ikangotebia. leo, hiyo roho rere eyo meike tumeikamata hivi. Nasema hiyo roho ya kifo ya ghafla tumeikamata hivi, hiyo roho ya ajali tumeikamata hivi, Tunaiharibu, tunaiharibu, tunaiharibu kwa jina la Yesu. yesu Utaishi nomenye ase, utaishi. goteba nomenye I don't know, Manyeti. utaishi nomenye boma yako enka yao amutazika mwaka huu. mogotindeka mwaka oyo My God, my God, nyasaye one nyasaye amutazika mwaka huu. mogotindeka mwaka oyo No premature death. makori amobasokano I say no premature death. makori amobasokano The Bible says ekwegoteba in Psalms 118 zaburi emia mwana ikumi na and sana verse tatu. 17, Oroche rwayo rwenge ikumi na David sana say, ikumi na sana ibere I shall not die. tinkonyara gokwa I shall not die. tingokwa My children will not die. bana bane My bagokwa sisters will not die. bagokwa My brothers bamwe baminto will not die. bagokwa But I shall live Kore to ndimaye declare eyondarie the wonders kumia of God. nyasaye Nitaishi imenye nisimulie Eyondarie Wema, obuya wema obuya wa Yesu. bwa Yesu Hey, Eh, Utaishi miaka zako zote. Nomenye emiaka yao yonsi. Nasema utaishi miaka zako Goteba zote. nomenye emiaka yao yonsi. No premature death. Makweri amobasokano taiyo. Sikia kama kuna mtu amekuwekea misira. Tegera onye omonto naro okobekera emesira. Amepanda mbegu ya maharagwe. Obekire ekemeri gie ching'ende. Ili huduma yako ishe. Erio obokoreri bwao boere. Biashara yako ishe. Obonteri bwao Kazi boere. yako ikufe. Emeremo yaye Hata ekwe. wewe mwenyewe ukufe. Naye naye omonyene okwe. Hiyo emishira. Emesira eyio yaye. Iamuke mahali ilipandwa. Eimokere ase yasimegetwe. Nasema iamuke. Eimoke. Mahali ilipandwa. Abwo ase yasimegetwe. Irudie mwenyewe. Eiranere omonyene. Ase irudie mwenyewe. Eiranere omonyene. Hujasikia hiyo? Oraigwa aywo. Irudie mwenyewe. Eiranere omonyene. Salabakadala. Irudie. Eiranere omonyene. Omonyene. Misingi lazima iharibike. Oboroso goika bosareke. Misingi lazima iharibike. Boroso goika bosareke. Kuna mtu anatuwatch. Monto naro oro torioche. Boma yenu mulipoteza watu watatu. Enkaye no mwasiria abantu batatu. You are in a TV. Noora ase TV. This was an accident. Ono mobasokano. Ili crash. Egaita. Naona wanaume watatu. Ndio cha abasacha Wanaume batatu. wawili na mama. Ah, abasacha Na babere walikufa on the on the very Bagaku spot. ase- I pray for you. Nagosabeire. Kama unaniona, Onye kondoche. pokea uhai. Nyorobo moyo. Pokea uhai. Nyorobo moyo. Pokea uhai. Nyorobo moyo. Pokea uhai. Nyorobo moyo. Nyora. Hey. Glory to God. Nguvu ya Nyasaye. Yesu akiingia Yesu kagosoa. analeta uzima. Ikakoleta obomoyo. Shetani amekuja Igipindi kagocha. kuiba, Igakoiba. kuua Goita. na kuharibu. Na gosaria. But Yesu, Olende Yesu. nasema but Yesu, Olende Yesu. Simba wa Yuda Endo ya Yuda. akiingia Ekerasoire. uzima, Obomoyo. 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 uzima tele. Obomoyo bwoka. Kwa jina la Yesu. Asante na Yesu. Quickly I'm about to finish. Bwangu bwangu ndange okora. Hallelujah. Hallelujah. Misingi lazima iporomoke. Oboroso goika bobuneke. Ambia jirani yako misingi Oboroso lazima iporomoke. goika botagoke. Hallelujah. Hallelujah. Premature death. Makweri amobasokano. Umewahi ona premature death? Kwanyekora makweri amobasokano. Sio mtu Tari omonto. kazi ikianza hivi Emeremo kegochaka iga. imeenda. Yasirire. Pesa inakuja Chibesa chiacha iga. imeenda. Chiasira. Pata hii Gokonyora imepotea. giasira. Ai, kitu haikai kwa mikono. Gento nkeri kobasa amagoko ao. Kama nakubiria inua mkono juu. Onye sema, gokora ndime okio koboko igoro. Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Nisaidie. Nisaidie. Premature death. Makweri amobasokano. Haran Haran. alikufa kabla baba yake. Agakunyuma yaise. Na unajua Komanyete baba hafai kuzika watoto. omogaka oisetakana eri atindeka abana. Sio hivyo. Sio hivyo. Mama hafai kuona watoto wake inaenda kwa mchanga. Omong'ina atakana eri aro abana baye bagotindekwa. Na yeye anabaki. Nere gatigarete. Ni uchungu sana. Nobororo mono. Unazika watoto hata Ogotindeka unamwaga abana mchanga. gwakumurwa maraba. Watoto wanakufa prematurely. Abana bakura mubasokano. Hiyo misingi ilikuwa kwa tera. Oboroso obwo bwarenge ase tera. Delayers. Okonyorwa. Premature death. Makweri amobasokano. Kukosa watoto. Kobora abana. Barrenness. Obogomba. Hakuna kitu inaonekana. Gento nkiyo gekororoka. Misingi ya tera Oboroso bwa tera. ilikataa. Bokanga. Kila boma hapa, Kire nkaga. kila mtu hapa Kire omonto. kuna misingi Oboroso mboro. ambaye lazima urudi Obugo ikoirane. uangalie Origererie. na useme Bwana Nagoteba tata. nisaidie, Nkonye. nimegundua hii misingi Namanyire oboroso obo. iko kwetu. Noborenka. Am I preaching to somebody? Koranderia ande omonto. Lift your hands. Mokia amako igoro. Pigia Yesu makofi Akara mazuri. Yesu ngobi chingiya. I want you to come out with something here. Ntaete osoke na egento korwa. That when you go out you remember this service. Erio ekero okoruga okoinyora okobwatana oko. Na maombi ya leo hii Na amasabo ya rero. ibadilishe maisha yako forever. Aonchorerie obogima bwao goika kare. Ase ibadilishe maisha yako Aonchorerie forever. obogima bwao goika kare. In the name of Jesus. Yesu na Yesu. Glory to God. Bobu ya Nyasaye. God give you speed from today. Nyasaye akobwango gochakera rero. I say God give you speed from today. Nyasaye akobwango gochakera rero. Every delayance in your life, Kera konyora ime y'obogima bwao. Circle of delayance Ogwonchokana kw'obokonyorwa. iharibike leo Osareke rero. na upate speed. Onyore obwango. Kwa jina la Yesu. Ase ereta ria Yesu. Slow motion imeisha kwako. Obong'ora boere asore. Kuenda ng'ora ng'ora. Obong'ora boere. Iishe. Boere. Daudi anasema Mungu, Daudi agotebia Nyasaye. jibu maombi yangu speedily. Iraneria amasabane bwango. Jibu maombi yangu bwango. Iraneria amasabane bwango. Bwango bwango. Bwango bwango. Ah, bwango bwango. Haraka haraka. Nipe ndoa bwango bwango. Enyomo bwango bwango. Baba, Tata. nipe biashara Obontoreria. bwango bwango. Haraka haraka. Hey! Hey! Bwango bwango. Haraka haraka. Hata mimi naombea huduma hii Nonche nasabire bokoreri obo. inuke bwango bwango, Boimokerere haraka haraka. bwango bwango. Haraka haraka. Mtu anaipata kweli? Moto nanyigwete bori. Bwango bwango. Haraka haraka. Pea jirani yako ambie bwango bwango. Speed, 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 speed. Bwango bwango. In your life. Ase obogima bwao. Sema amina ya nguvu. Sema amina ye chinguru. Can I tell you something? Tiga ngotebie egento. Why you need speed in your life? Nkigegeogera oganetie obwango ase obogima Because bwao. watu wakikupita pita tu Abanto bakonya kogoetania. utabaki kuwa mchawi. Notigare koba omorogi. Because utaongea vibaya Ase egento nokwane bobe. wakati wengine Ekero wamebarikiwa. abande basenigwe. Are you hearing me? Nonyigwete. Is somebody hearing me? Monto Here? nanyigwete. Kuna watu wakisikia mwingine alimpita. Abanto mbaro bakoigwa onye omwetire. Eh, alioleka aje? Ng'aki anyuometwe. Kwa nini? Aseki. Mungu mimi why? Nyasaye injera aseki. Ah, Mungu ulikataa. Nyasaye But wewe ukiingia kwa hiyo ndoa kogosa iso iharibike kesho. esareke mami. Yaani huyo ni mtu ambaye ameokoka. Uno muntu Because otorete- alikataa speed. Ase enchange tu bwango. Alikataa asiharibu. Wangire tasa. So watu wakibarikiwa Iga abantekera anasikia vibaya. Iga koigwa bobe. May you be blessed Gosesenigwe. speedily. Bwango. Ubarikiwe haraka. Sesenigwa bwango. Haraka hivi tu. Bwango iga. Amen yako imeenda wapi? Amina yaunga yachi. Nasema ubarikiwe haraka hivi. Sesenigwe bwango iga. Haraka haraka tu Bwango hivi. bwango. Watu waone unainuka tu. Abantu bare gokoimokerera. Wanadhania utaanguka kesho. Bakagerete nga nogumambi. Can I tell you? Tiga ngotebie. Hautaanguka kesho. Tokogwa mambi. Mungu akikuinua Nyasaye gakoimokerera. hakuna mikono Koboko nkoyo. itakushusha. Kora koiyo. May God lift you. Nyasaye gakoimokerera. Somebody, Nyasaye. I prophesy. Hey. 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 Woo. Woo. Hallelujah. Hallelujah. Pokea hiyo neema. Nyora mabera ayo. Ukirudi kwenu Okoina na seino. watu waone Abantu barore. haufanani na ndugu yako, Kobwekaina momuro. haufanani na mama yako, haufanani na watu wenu. Wanasema Biko bagoteba. na huyu ni mtoto wa nani? Noyo no mwana ongo. Because unaona hafanani. Asenge tukare mo Kwa nini? Aseki. Wewe ulivunja misingi Ayo kwa tutobo. ukashika misingi hivi na ukatetemesha na ukare. Hey. Haleluya, Hallelujah. Hebu ona huyu dada vile ameng'ara leo. Turango moswati obunare rero bie. Huyu ndio ule tuliombea hapa Ono twasabere ta. kama atembei. Atari gotara. Hebu ona vile ameng'ara leo. Bigere binara beterera. Ah, pigia Yesu ma- Akera Yesu. maka. Hey. Haleluya. Hallelujah. Hata kama hajui kuimba, Noeta maiti gotera. mu- mufundishe ma- wimbo. Mwegerio gotera. Victor, unasikia? Nigwete. Hata kama hajui kuimba, Noeta maiti gotera. apokee neema ya kuimba. Anyora mabere. Wale walisaka wakufe Bari baganeti. waone. Barore. Yeah! Hey. Hey! Hey. Mpaka aliambiwa Wekaga tebi. ati atakufa Tuesday. Na kwe Jumaine. Huyu Oyo. si ni ukweli? Ni ukweli. Ati mtu amwambia unajua Muntu amoteri mai. utakufa Tuesday. No kwe Jumaine. Ati hii Tuesday ilipita. Na eh tijikabere yae. Huyu dada. Tijikabere yae. Hebu angalia anakufa hivi karibuni. Muligere yango naku. Amejaa na uhai. Igaitire nobo moyo. May you receive uhai. Nyoro moyo. Uzima. Nyoro moyo. Baraka. Amasesendo. Power. Chinguru. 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 Somebody shout power. Power. Hey. Hey. Utaishi kwa jina la Yesu. No menya seritera Yesu. Utaishi kwa jina la Yesu. No menya seritera Yesu. Nasikia hii. Tegeraya. Utainuka. Noimokerere. Hii wiki tulipita. Wiki yetu aeta. Kuna dada aliniita kwake Muswate makana ngiri mwae. na mzee wake. No mugakoe. Walinichinjia kuku. Bakanyenyere ngoko. Niambia dadi, umekaa sana Ndali kwabere mono. kuja hapa kwetu. Turacha aseito. Kuja. Inchu. Waliandaa basa mzuri. Bakarigane bashengia. Mimi sikuambia wali. Timbatebe tibari. Waliandaa, waliona, waliona waniite. Bakarra bandangeri. Kumbe kuita nabii kwako Kurangeri mubani mwao. imebeba baraka. Yebo kwa masini. Tukaenda huko Tukaendo. tukakula Tukalia. kuku mzuri Engoko engiya. soft Enyororo. soft, Enyororo. umepikwa vizuri, mu- mu- mchungaji anakuja, Ero, si- sio ile ya haraka haraka, Teri iyo bwangu bwangu. soft. Enyororo. Tukakula, Tukalia. tulienda na madamu. Tukalia. Hiyo hiyo hatuendi na mtu yote, Eh, ndiko na muntu mimi na madamu Nera madamu. tunashikana mkono. Babwata ino koboko. Naambia madamu, unajua hii ndio kazi tuliitwa Madamu tena tufanye, tuende pa ngora ngora. Tukaenda ngora ngora. Tulienda Tukaenda. Tukaingia kwa hiyo nyumba. Tugasoa ase enyomba eyio. Tukakaa. Tugakaransa. Akamwambia madam, kaa karibu na mimi. Madam, ikaransa ang'e na inche aa. Kaa karibu hapa. Ikaransa ang'e aa. Tukakaa. Ikaransa. Na tukiingia kwa gate unasikia harufu Sasa mzuri. baigwete obotio obuya. Harufu. Obotio obuya. Eh, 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 hii boma ime hii boma imebarikiwa. Obotio yose ni- Harufu mzuri. Obotio obuya. Haleluya. Haleluya. Harufu mzuri. Obotio obuya. Mtu ananipata kweli? Otonani gwete bori. Mtu ananipata kweli? Otonani gwete bori. Harufu muya. Obotio obuya. Tukakula. Tukali. Akaleta Del Monte. Akaleta Del Monte. Tukamwaga ndani. Tukaumura ime. Akaleta basha imefura. Akaleta ebasha ebimbete. Imefura. Ebimbete. Yaani basha iko na mimba. Ebasha eri noborito. Mamba iko basha iko karibu kuzaa. Eh, ebasha eri noborito. Eh, nikaambia dada, eh, dada ona hiyo basha. Arigereria. Hii, hii ni kama imebeba pesa. Yokore bogo chibesa chingiya. Hebu angalia vizuri kama ni maelfu ama ni Rigereria hamsini kobuya hamsini. gose ne chimi emerongo etano etano gose ne chiri. Unajua harufu inachoranga kubwa hivi. Chiri bwemate chikoro. Ambia weka kwa light kidogo. Beka ase obora bwake iga. Ona eh, hii ni maelfu. Echi ne chiribu. Hii tutalipa rent. Echi ntwakane enyomba. Hii tutalipa rent. Echi ntwakane enyomba. Haleluya. Haleluya. Na tukawauliza baada ya kukula, Nyuma yokoria tukababori. mnataka nini? Nki motagete. Ndio daddy. Tunataka samba. Tutaita omogondo. Nikawaambia mmeuliza kitu ngumu, Mwabore gento egekong'u. but kwa sababu mmenilisha, Korende ase eng'encho mwandageire. kuku yenu inalia kwa tumbo yangu. Engoko yaino ekorera ase enda yane. Kurukugugugu ndani ya tumbo yangu. Emeyenda yane. So vile hiyo kuku inalia Buna engoko eye na ndio mnapata samba. na mokonyora omogondo. Na nikamwambia Nkamotebia. bwangu bwangu, Haraka haraka. sio hata mwaka ingine. Tari mwaka ogocha. Bwangu Haraka haraka. mwambie Jacob bwangu bwangu, Bwango bwango. mwambie haraka haraka, Haraka haraka. mwambie speedily Speedily. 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 Hebu ongea kizungu hiyo speedily. Speedily. Hata ukitemea mtu mate kwa domo hiyo No ni twero upako. montama tosumu. Speedily. Mote speedily. Tukaomba speedily. Tukasaba bwango. My God. Nyasaye. Kabla mwezi mbili ijaisha, Nyuma emetienye bere taraete. samba ndio hiyo. Mogondo oyo. Ah! Hey! Ukiona mtu apigi makofi ni kama wivu. Gokora omonto otari gwaka chinko buya ene ndamwamu. Ni kama wivu. Ene ndamwamu. Usione wivu kwa wengine Tore wakibarikiwa. ndamwamu ase abande bagosenigwa. Huyu dada akibarikiwa, Mosubati mwenye okagosenigwa. atabarikiwa next ni Oyo huyu. gochigosenigwa kobwati Mwenye noyo. atabarikiwa ni next ni huyu. Kobwati So noyo. baraka ikiwa kwa jirani, Yamasenekera wewe ndio next. Nayo kobwatia. Haleluya. Haleluya. Then wakaniambia dadi, Ante dadi. baraka imekuja. Maseni achire. Kuja ushuhudie. Nchuo bekerori. Mimi nilienda nikashuhudia. Kaenda wakabakerori. Wakilipa pesa, Bagwakana chibesa. wakipata samba. Bakonyora omogondo. Samba mzuri. Omogondo omuya. Leo hii natabiri. Rere nabanire. May God Tugia Nyasaye. break every evil foundation. Abunekere oboroso obobe. Misingi mabaya Oboroso obobe. iliyowekwa na chisokoro Abega tune chisokoro. wakamwaga damu. Bakaumura manyinga. Leo ninatangaza Lero nararire. kwa jina la Yesu, Ase leta la Yesu. hizo misingi Oboroso obwo. iharibike, Gosareke. iporomoke, Gotaboke. na kuanzia leo Nagochakera rero. uinuke speedily, Oimokerere bwango bwango. uinuke haraka. Oimokerere bwango Nasema bwango. uinuke haraka, Oimokerere bwango uinuke haraka, Oimokerere bwango uende mbele, Oende bosio. ubarikiwe. Oseseni Misingi ya boma yenu Oseseni iharibike. Gosareke. Biblia inasema Ebukegoteba. Paulo Paulo waliwekwa kwa jela bakabekwa ase echela. kwa sababu Na ase eng'encho ya misingi ya hiyo area. y'oboroso bwache. Kulikuwa na mwanamke Mosubati narenge ororo. mchawi Omorogi. anawafuata, Oyo orenge but kobabwatia. kwa sababu ya hiyo Na ase eng'encho yayo. walikamatwa Bakabwatwa. wakawekwa kwa jela. Bekwa ase echela. Baadaye Nyuma yayo. usiku saa sita Obotuko chinsa isano. waliamuka Bakaimoka. wakakumbuka Yesu. Bakainyori Yesu. May you remember Jesus. Tigo inyore Yesu. May Jesus remember you. Tiga Yesu akoinyore. And may you remember Jesus. Inyora Yesu. May Jesus remember Tiga you. Yesu akoinyore. Usiku wa manane Obotuko gati. waliamuka Bakaboka. wakaanza kuimba Bakachaka gotera. na kuomba Na gosaba. na kutaja jina Na gokwanera. jina la Yesu. Erieta ria Yesu. Wacha nikuambie, Tiga ngotebie. ghafla Kobasokana. kulitokea Yegasoka. tetemeko Omotengecho. ya nguvu za Bwana, Chinguru chia Nyasaye. misingi Oboroso. ikatetemeka Bukanyegerigwa. ikaharibika. Bugasareka. Leo Lero. kuna nguvu Chinguru chiro. iliyo Chiecho. ndani ya damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu, misingi zote Misingi zote. Boroso bwonsi. Sikia hii. Tegerera Hiyo boma ambayo watu hawajawahi fanikiwa. Ekeyo abantu batanyakonyora Kwa jina la Yesu. Aseletera Yesu. Anza kuinuka. Chaka kuimokerera. Kwa jina la Yesu. Aseletera Yesu. Biashara yako Butoreri bwao. iendelee. Bugenderere. Kwa jina la Yesu. Aseletera Yesu. Ufanye harusi. Ukore Kwa jambo. jina la Yesu. Aseletera Yesu. Uendeshe gari. Oendie Kwa gari. jina la Yesu. Aseletera Yesu. Waone baraka. Barora Kwa jina la Aseletera Yesu. Yesu. Simama kwa miguu yako. Tenda samagorao. I feel like I want to pray. Naigure gosaba bono. Yeah. You are Yahweh Jesus. Thank you, Lord. Lift up your hands. Mokeria maboko aye igoro. Oh. Am I talking to somebody leo? Mokwanera nomonto. Kuna mtu Mungu ameguza leo. Monto naro Nyasaye akunire Kama umetupata online Onye gwatonyorire na umeona kwenu watu wainuki, warore n'abantu bari ni kama wakina Tera, inga babotera mali kulikuwa na delay, abo asokonyora kwaringe Mungu akainua eri Nyasaye akaimokereria wakina Yakobo, baba Yakobo wakina Isaka, baba Isaka watu ambaye wanaenda mbali. abantu bari bakogenda Mungu akupake mafuta, Nyasaye gwakamaguta Mungu akuinue, Nyasaye akoimokereria Mungu akutajirishe. Nyasaye agotenenkie Damu ya Yesu, manyinga Yesu damu ya Yesu imetosha, manyinga Yesu aisaine damu ya Yesu imetosha, manyinga Yesu aisaine damu ya Yesu imetosha. manyinga Yesu aisaine Inua mikono yako mbili juu, mukia maboko abere igoro taja hiyo damu ya Yesu. wana manyinga Yesu Ninaona ushindi wa Bwana, warore bubuyi bwa tata ninaona kibali cha warore Jehova, gwanterwa Jehova ninaona baraka za narora Mungu. maseni ya tata Machozi yako Amariga ao. haitaenda bure, kwenda bosa nakwambia ukweli, nagotebirie kene machozi yako amariga ao haiwezi kaenda bure. kwenda bosa Yeah. Jesus, Yesu you are Yahweh. Eh, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Inua tu mikono yako juu. One minute we are going to sing that song. mukia maboko igoro ngochitere gotera gotera okwenda keyemo Alpha and Omega. Eh, You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Eh, you are Yahweh. You are Yahweh. Eh, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Eh. You are Yahweh. Iba na nguvu, iba na nguvu, kuna kitu inatendeka. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. He's Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. The power is in the house. And Omega. Every foundation must crash. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Imba hiyo wimbo na roho yako, kuna kitu inatendeka. Alpha and Omega. Shadadadado, shadadadada. Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Leko karakatalo bradoshe. Kuna ugonjwa inatoka, kuna magonjwa inaisha ukiimba hiyo wimbo hivyo. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Lekoragatalagatushe. You are Yahweh. Kuna milango zinafunguliwa. Ebiseri biro bikogoka. Inua mikono juu ya kichwa chako. Mokia maoka igoro y'omotwe. The Spirit of God is in the house. Moika o Nyasaye noro ase enyomba. Inua mikono juu, sema kila misingi, Kila misingi, sema na nguvu, kila misingi kila misingi ya kiuchawi ambayo inazuia ambayo inazuia nisipenye nisipenye kuanzia leo, kuanzia leo, hizo misingi hizo misingi chomeka by fire, chomeka by fire, chomeka by fire, Chomeka by chomeka by fire, chomeka by fire, chomeka by fire, chomeka by fire, chomeka by fire. Break it, break it, break it, break it, break it. Break it, break it, break it. Misingi ya magonjwa, misingi ya umaskini, misingi ya kulaaniwa, misingi ya kukwama, misingi ya ng'orang'ora ivunjike sasa. Bobuneke bono. In the name of Jesus. Ase erieta ria Yesu. Now inua mikono juu. Mokia makogoro bwana. I release the power of speed Amen. Over your life now. Amen. The power of speed. Yes. The power of speed. Amen. The power of speed. Amen. Hear this. Igwaya. When Elijah was on the mountain, Ekero Eliya arenge igoro y'egetunwa he sent Gehazi to look on the sea. agatoma Gehazi agenda arigereria nyancha. Seven times, Gatano kabere. Gehazi saw a cloud like the hand of a person. Gehazi akararire buno okoboko kw'omonto. Gehazi came back seven times. Gehazi akairana gatano kabere. He told Elijah, Akamotebia Eliya I saw a hand like some a enaro cloud. enaro koboko buna rire. And Elijah said, Eliya akamotebia Go tell Ahab genda tebia apande chariot zake ali ne chigari chiaye aende. agende Sababu gani? ase eng'encho yaki Nimesikia naigure sauti eriogi ya mighty rains. rie mbura enene Remember hiyo baada ya miaka 3.5 inyore enyuma ye emiaka etato n'enusu Samaria haikuwa na, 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 na rain. zamani mbura njarenge ororo But baada ya Elijah kuomba nyuma ya Eliya gosaba speed ikashuka. obwango bwagaisa Haleluya. haleluya Na Elijah Eliya akawacha Gehazi akaenda, akatiga Gehazi akatangana akaambia Ahab, akamotebia enda. genda Ahab alitangulia kuenda na chariot. Ahabu akatangana kogenda ne chigari chiaye Hear this. tigwaya After that, nyuma yayo Ahab kufika on the gate, Ahabu goika ase egeita alipata Elijah akanyora Eliya already at the gate. no amotanganere What tigeita is that? ekini nki Speed of the anointing. obwango bwogwakwa I decree and declare nararire nagoteba under this mantle, igoro yo under this grace, may speed locate you. May speed locate you in the name of Jesus. Yesu Yale ambayo ungeweza kufanya, aria utare konyara gokora mahali ungeweza kufika, ase utare konyara goika Fika kwa jina la Yesu. Ikora ase erieta ria Nasema Yesu. fika kwa jina la Yesu. Ikora ase erieta ria Yesu. Amen. Amen. Pray prayer, lift your voice as you Amasabe pray. mokerio girene muna Asante mogosaba. Bwana, Mbuya mono tata. mahala umetenda. Ase eng'encho gwakorire. Kabla tujamalisha ibada hii, Nyuma tarakora okobwatana oko. inua mikono yako juu. Mokia amako aye igoro. Tunaombea wale wa TV wako online, Togosabera baria be TV batorigererete. wale ambao wajaokoka Baria bataratoreka. na kuombea uokoke sahihi. Igo ngogosabera otoreke bono iga. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako. nisamehe dhambi zangu, Nisamehe dhambi zangu. leo uniokoe. Leo niokoe. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Kila misingi Kila misingi ya dhambi ya dhambi ya Adamu na Eve ya Adamu na Eve iondoke kwa maisha yangu. iondoke kwa maisha yangu. Misingi ya dhambi, Misingi ya dhambi. misingi ya usherati, Misingi ya usherati. misingi ya pombe, Misingi ya pombe. misingi ya uganga. Misingi ya uganga. Kuna wengine kazi yao ni kwenda kwa waganga tu. Vande mora mirimo ya I pray for you now. Hiyo misingi ya uganga iishe kwa jina la Yesu. Uanze kwenda kwa waganga. Muganga wa waganga anaitwa Yesu. Yeye akiingia ndani yako, kazi zote ya ibilisi imeisha. Sema asante Yesu kwa kuniokoa. Leo nimeokoka, nitakutumikia kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Just get a place to sit. Nyora ase oikaranse. Amen. Amen. Because of our time, Ase eng'encho y'ebiro biaito, we are going to wind our first service togochia gokora okobatana gwaito ogotang'ani by giving our offerings korwa esadaka yaito and our sacrifices. n'ebing'wanso biaito. Then waimbaji ambao wajaimba Na najua abateri baria tunaendelea. batarate ntogenderete. Bado tuko na ibada, Ntore nokobwatana nkoro. bado kuna nafasi kubwa mpaka Ribaga saa saba. ndoro rinene mpaka chinse sana We ibi. have the TV until saa saba. Tobwa ntono turega mpaka Wapigie chinse sana DCTV ibi. makofi Akara mazuri. DCTV chingo bichingia. That is not a good hand clap. Eje tari nkobingia. Piga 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 Aka makofi. aka aka chingo bichingia. These are bases za tithes Chine chibasha chinsemo ya ikumi. na brown hizi ni za sadaka. And then we have the sacrifices. Neche bing'wanso ntobwate. Now sikia hii. Tegerera bono. Fungu la kumi Igoro ya ikumi ni 10% ya mapato yako. ni igoro ya ikumi okonyora kwao. Biashara yako Bonchori ukipata bwao. profit, Kwanyora obwaita. ile profit 10% ya hiyo Obwaita profit. bori obwaita bori igoro ya ikumi. Kazi ambayo unafanya Emeremo eria ogokora. kukulima, Oboremi uko na ng'ombe unauza maziwa, chiombe nkonyora amabere uko ng'ambo nogore mache ng'umbu unafanya kazi huko, na okora emeremo ororo na you are one of us here. naye noyo moitoga 10% sio yako, igoro ya ikumi tari yao ni ya Mungu. ni ya Nyasaye Unachukua hii bahasha koire basha imeandikwa tithe, igeri ikire ensemo ya ikumi unaweka 10% yako. okobeka igoro ya ikumi ma Na Biblia inasema mtu akijaribu Mungu kwa 10%, nebukogote omonto ateme Nyasaye na igoro ya Mungu ikumi anamfungulia madirisha Nyasaye niakomogora chidirisha ya mbinguni cha igoro na anabarikiwa. na osesenigwa 10% ina uwezo igoro ya ikumi nere noboboi wa kukemea mharibifu, bogotokonyera omosari kukemea magonjwa, bogotokonyera amarwaire kukemea laana, ogotokonyera amaragererio kukemea madeni. ogotokonyera chisira Hii 10%. igoro ya ikumi eye Ukitoa mbele za Mungu gokora obosi bwa Nyasaye hautakosa pesa. tokobora besa Mifuko yako itakuwa kama kisima meuko yaone ebe bune gesima inabubujika pesa. ekia mache akonya goika Mama amesema wesi mono ngoja. tebire takoganya anga moyiri Take it from my hands. Sadaka ni hii, 10% ni hii. Nitakusanya sadaka zangu ziwe Mkato. kwa Yesu. Wow. Beatrice, God bless you. Glad to see you. Thank you, thank you. Thank you, mama. Nikupea ya tithe, ya sacrifice. Amen. So, thank you. Wale ambaye wanahitaji ya sacrifice. What is sacrifice? ekeng'wanso nki Sacrifice is a special giving ekeng'wanso nokorwa kwa bene that God speaks to your heart oku Nyasaye akwanera moyo that you give eyorwe to support the work of God. kobwatesia emeremo ya Nyasaye Sema amen. teba amina There are times that God spoke to me. I, biro mbiro Nyasaye mokwanerete I had only few cars in my account. narengene chibesa chinke ase account yane I had 30,000. narengene chibe marongo etatu Then God spoke to me in the night. Nyasaye akankwanera botuko Toa hiyo 30 ifanye kazi yangu. karwe marongo etatu chire guchi kore emeremo I eye thank God ngatei Nyasaye mbuya because nilisikia sauti ya Mungu. ase eng'encho naigwete eriogi riaye Sacrifices. ekeng'wanso God will touch your heart. Nyasaye nakuna moyo Why do we give sacrifices? igekara tokora ebing'wanso When something imekataa, ekere egento kiangire umeomba hakuna majibu. gwasabire majibu taiyo Kwenu kuna watu wanatoa sacrifices kwa uganga. bande mbaro bakora ebing'wanso Kuna ase watu unafanya okonyamesera. nao kazi wanatoa sacrifice kwa waganga. Mbaro okona barabwo emiremo Mpaka bakora ebing'wanso unawajua bia basa wanaenda kwa abanyaganga. waganga every week Nomaete nkwana barasa na bakora wanatoa kera pesa wiki. mingi. Baru chibesa Wengine chinyinge wanamwaga damu. abanda bagoitera manyinga Kitabu ya First King ambao nilihubiri last week, abaruoti last ntang'ane week. narandete wiki First King yaeta 16 verse 34. baruoti ntang'ane ikumi na isano Mwenye mwaka alinua wa tatu na Jeriko ine. tena oyo ibokereretie Yeriko na alitoa inde mtoto wake wa kwanza nigaruete omwana oye kama omotangi sacrifice kwa buna misingi. ekeng'wanso ase oboroso Then akatoa mtoto wake wa pili akarua omwana oye mokogoti kuinua miguu mi- milango. koimokereria chidirisha Watu wenye wanapigana na sisi abantu bakorwana naintwe wameteka pesa zetu, batare chibesa wanatoa sacrifices kwa waganga. nigo bakora ebing'wanso ase abanyamesira So kando na fungu la kumi na sadaka, ao na igoro ikumi amane kuna sadaka sacrifice ambayo unatolea Mungu. ekeng'wanso nkeroganeirie orwe Hiyo Nyasaye Mungu ndiye anakunenea. Ikina ki Nyasaye okwanera Haleluya. Haleluya. Sitaki nikwambie toa kiwango hii. Tinde tingote karuge This is not tambukereke. business. Eyo tari bonchoreri. Ah, Ya, siuzi ya. anointing hapa. Tindiko ni But mafuta God nje. will speak to you. Nyasaye na ukwanere. Utoe sacrifice Uweke ngwanso. ipate penyo Onyoro kwenda. bweto kogenda. Mimi hakuna mtu aliniambia toa 30,000. Ituko ndiyo montante tinga karuchiri It's morongo God etatu. who visited me. Nyasaye ontarerete. Akaniambia Akantebia. toa ile pesa ifanye kazi Karuchi yako. bachiri chikole mirimo yange. Wakati nilitoa, Nekero narwete. can I tell you, Tiangotebia. breakthrough ilikuja kwangu Oboeto bogacha sende. hapa Kisii. Igagusi. Nilipata samba. Nkanyora omogondo. Samba ya mei mei mei. Mogondo bwechibesi nyingi. Kimiujiza. Ebikone. So you feel that you want to give your sacrifice. Wete kurweke ngwanso kiao. Take it very fast. Ina bwango. Chukua haraka hii basha. Ina bwango basi. You want to give sacrifice Wete kurweke ngwanso. to support kazi ya Mungu. Bwate simirimo ya Nyasaye. Mungu akubariki. Nyasaye agosebe. Take it very fast kwa wale Ina bwango wanachukua. ase bari bakoira. Bwana awabariki ukichukua Tata haraka. baseme mokoira bwango. God bless you. Nyasaye baseme. Amen. Ainua hiyo basha yako juu ya sacrifice Oteria bahasha hii ya igoro yes sadaka na ya tithe nasema ya ikumi na nije ya, mwanzo. na ya sadaka. Father, we thank you Tata mbia mono. for every hand that is giving. Asekera koboko kori gokoru. Bless them mightily. Baseseni boikara. Open their windows of Igora heaven. chedirisha chiabo cha igoro. In Jesus name. Ase litera Yesu. Amen. Kwa wale wako kwa TV, Ase bali bali ase TV. unatenda kutoa. Gogo chikorwa. Kuna namba yetu hapo chini kwa Namba screen. yaito no erensa abo ase TV nse. Hiyo namba iko hapo chini. Namba eyo erense. Mungu akubariki ukitoa. Nyasaye agosenie ekero okorwa. 0710 Enogo Two, sana three, ibere eyemo ikomi ibere eight, isato ibere three, three. sana isato Kwa wale isato, wanatoa isato. online, you are in the church. Ase bali bakorwa online kora ase You can kanisa give through that number. nabo okorwa goetera enamba eywo You can give through 0710 nabo okorwa goetera enogo isana ibere eyemo isinogo 2328. ibere isato ibere isana isato Wale isato wame isato connect na sisi online, bali bakubwatana mono intwe boigo can give your online, tithe, you can nabo give okorwa your ensemo yayo offerings ikomi nabo okorwa esadaka and yao your sacrifices, nekeng'wanso kiao and God will bless na you. Nyasaye agosenie. Amen. Amen. Ili hii kazi Eri iendelee. emirimo eyagendere. Haleluya. Hallelujah. Hii kazi ya TV Emirimo iendelee. eye TV egenderere. Ni sisi ndio tuna support Na- na intwe na nitokubwata. kazi ya Mungu inaendelea. Emirimo ya Nyasaye Mtu egenderere. aseme amen. Muntu atebe amen. Haya, kuja ulete sadaka yako Lete kwa sadaka madhabahu ya ase gesasimero. and God bless you. Nyasaye abaseme. Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana umenitendea. Baba, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, mengine sijui, Piga tu makofi pole pole. ninajua umenitendea. Baba, Nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea. Baba, Piga tu pole pole tu wakitoa tunaendelea. Yesu, Yeah. nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, Piga tu pole pole. mimi Bwana Ninajua umenitendea. Eh, Baba, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimekuja kukuabudu Baba. Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, Ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Amen. Remember tunaendelea. Inyora ntogenderere. Tarudisha hii kwa TV Toirania ili ase waendelee. TV eri Now, bagendere. Bono praise God. bona bakwe. We have a service on Tuesday Ntori nokobwatana ga Jumanne. ambaye we are breaking every voice speaking on the soil. Eitokobuna kererio giri gokwana ase riraba. Hujawahi ona hiyo service. Nkwanya karora kobwatana oko. Please make sure umekuja Tuesday. Eneki gwachire Ejumaine. Kuna sauti ya mchanga inaongea kwenu. Eriogi ndiro rie riraba rigokwana ase inwe. That's why everybody of that home cannot rise. Naki ekero kera oyomo ase enka eye natanyare koimokerera. Remember Paul and Silas Paulo na Sila walijaa na upako. nigo baichire nogoakwa. Wanaongea lugha. Bagokwana chimbebe. Wameokoka. Batoregete. But walikamatwa na misingi. Korende bakabwatwa noboroso. Mpaka Mungu ndiye alishuka Goika Nyasaye akamanya ikaharibu, goika. Agasaria. ndio wakapenya. Bakanyora oboeto. Hata kama umejazwa na roho, Neba goichire nomoika. uko na anointing kama yangu, Nore nogwakwa buna okwane. misingi lazima uharibu. Oboroso goika osarie. We are destroying it on Tuesday. Ngosari tore etichi kabere. Na everybody utabeba kamchanga kidogo. We pray on those soils. Bogoria maraba make korubuo Na Mungu atakubariki. Hiyo mchanga ya kwenu Amaraba ayo ase. kuna sauti inaongea. Neriogi ndiro Na rigokwana. tutanyamasisha hiyo sauti. Tukirie eriogi erio. Damu ya Yesu itanena mazuri. Yesu nakwana maya. On Friday Ejuma tuko na kutafsiri ndoto ngonchoreri tore chindoto na prophetic. na kebobani. Kuna watu wanaota ndoto hawajui Mungu anaongea kupitia ndoto. Abantu mbaro bakora chindoto batamaisi Nyasaye ngokwana Zote ibada hizo zinaanza saa nne mpaka saa Gokobwata nane. nokogotaka chinsa inye goika chinsa isano Every day isato. morning glories. Ke namambikira rituko ntobwata amasabo. May God bless you. Nyasaye abasene. Watoto wetu hao umeona wamefanya kazi hapa. Abana baita abakwara bagotenga. Saturday ukikuja Ejumamosi kogocha. saa ngapi? Chinsa irenga. Saa nne. Chinsa inye. Yeah, watakuwa kwa TV. Chinsa inye no barase. Hao watoto wetu Abana hapa. abaito. Utaona concert zao, No barore, utaona memory verse, Nore, utaona Bible order Nore bana ba kun. on Saturday saa nne. Eh, Jumamosi. Thank you so much and God bless you. Biyamono, Nyasaye abasene. Asanteni sana. Biyamono. Pigia Yesu makofi mazuri. Agare singobi. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwana baba. Haleluya. Tusalimiane hivi kwa jina la Bwana Yesu. lenga serita la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi Agare mazuri. singobi chingia. Haleluya. Haleluya. So hii program ya Ege Singa bado inaendelea. Moro bilio bwege singa. Watu ambao wanabarikiwa wa Ege Singa mubarikiwe. Apostle Zachary amewabariki. Omotuma Zachary Na hii ka- hii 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 TV iendelee. Ne TV yagenderere. Host, God bless you. Biyamono. Wacha tumkaribishe aendelee, si ndio? Tubarigani agenderere. Kuna wale waimbaji bado wanaendelea. Bateri mbaro bagenderere. Then tutaanza ibada ya pili Neri ntosokobatana saa nne na nusu. Mungu awabariki. Pigia host makofi mazuri akikuja. Piga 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 piga. Aka aka. God bless you. Nyasaye goseni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Muko na furaha? Muko na furaha? Wacha nione mikono hivi kama umebarikiwa, kama umebarikiwa wacha nione mikono hivi. Asante sana. So kwa hivyo tunaendelea na kipindi, tuko live kwa TV una Mwaigugo, tunaendelea na Egesinga program itogendereta sema mbia bono kuna waimbaji katikati yenu. Tutakuwa tunapata nafasi baada baadaye, alafu tuendelee goika chinsa inye nenusu. So tuko na dakika chache sana. Nataka kumkaribisha mchungaji mwimbaji mmoja tigangalikania omotere korokuna kangwana aratebi na abatera nkora nkora atera nkora egora but but nkomora tera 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 konde but for now atebi na rora rora nakugwa asabera kini karatoretere egora mbuya korara ase egora kobua komenya amo motaiwa na ni wapi makofi yake Rogers Kangwana. Asante sana, wacha tupate haya, twende sasa, twende twende ati nini? Hakuna Mungu kama wewe, yawe. Shikilia hapo. Kwani angawa wa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nkorera iga for example. Nkorera iga. Igo no bonseri, igo nachire. Nifanyieko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya dada ni mamu. Enyewe kama mmefika hapa sasa ni zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Instant miracle Goshen City. It has come from far. I can testify to you. Hii kanisa imetoka mbali. Useme usiseme, unene usinene. Basta sasa weka hata gorofa. Wakimaliza kusema Watachoka, wataenda walale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ai, huyu ni Mungu enyewe, na huyu ni Mungu. Pastor, kwa uvumilivu wako na mama, hata kama sijakuwa wakubariki, si hata Mungu awarudishie hizo baraka zenu. Haleluya. Mimi ni Kangwana, mimi ndiye tumeanza na pastor, hata kama niko mbali tulianza na pastor. Mimi ni mtoto wa hata wa kuambia hapo. Haleluya. Leo nataka kuimba wimbo inasema Nyasaye unchenjeirie mesa riri nachandegete bono Nyasaye okorire amang'ana amaya omorari agontebia motererie ogasa sawa tiga mbeke ogotera gogotera ng'a mbuya korara ase igoro ye ching'ondi kobua komenya amo motaigwanaini beka iga weka hivi wacha uchoyo weka hivi mbuya korara ase igoro ye ching'ondi kobua komenya amo motaigwanaini kobua komenya amo motaigwanaini Omonto nabera nyarekana rware ase eng'encho y'ebitina bikeigo naboratiwe mama okwere nyomba naboratiwe tata okwere nyomba ase eng'encho y'omorembe otaiyo ase eng'encho y'obomo butaiyo embuya korara segora yeching'oni kobuwa komenya kobuwa komenya amo motaiwanaini eka chinko biga baito iga weka namna hii nikimoko buna bamura bamo baitoe kaini nikikwamoboli apeli kaini nikikwamoboli apeli seng'encho yokolokuya wamoitire apeli seng'encho yokolokuya wamoitire apeli Bamura bamo nikimokubuna baitui seng'encho y'obulimu bwa Kenya omwana omino seng'encho y'obulimu bwa siri omwana omino kimokobunaga kekinyoleke moye mugambia oyo moni kimokubuna gaki embuya korara segora yeching'ondi. Wapi makofi, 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 chinkobi, chinkobi. Ati nini? DJ shikilia hapo kwanza kidogo. Wacha kwanza, wacha kwanza. Na kimwaro zaiga. Ntoramo. Karatika kangona karatika. Eh, kaya harusi egari, kaya harusi kanisa no bakobori pastor. Tari bo, tari mang'ana. Eh, Asante sana. Iwe ntegete chake bya na na bantu mwaro tata tomoe chinguru kabisa. DJ nataka kwanza hiyo kitu kidogo. Ntate yani mkae. Wacha tusimame kidogo, tusimame tu. Walimu isa na karate nango tuone namna namna gani. Wacha tuone ana kiwa na mwaro sasa. Yes, mami simama kidogo simama. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi? Twende sasa. Haya, twende. Cheza twende, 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 twende. Twende sasa, twende, twende, twende. Mighty Records. Ati nini? Atwende. Wapi, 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 makofi, wapi, makofi. Batigaire, ai, ai, bamito, batigaire. Twende. Batigaire bakobara maseseniane. Sante sana mwakire kangwana chingobi. Otera ngora sokyo konyango murangithirite chigotoka. Esimie yeweke password tali mangana. Mwakira ngo chingo wapi makofi yake kangwana. Sante sana kwa sababu ya muda. Taita mwanate mswati kuna Dorini mdogo mwenyewe. DJ kuna wimbo wake hapo. Kwa hivyo Dorini karibu sana kwa haraka sana taito wabango sana kwa sababu chinsa niko chiko tomnyoki sana vireto biachire ili tomaye kwa kanisa iendelee na ibada ya pili. Roigon tuko na mwimbaji mwingine Reja Boy tutakuwa Wapi makofi yake Dorini mdogo twende sasa. Twende twende twende. Twende twende. Ati nini? Wapi makofi? Chinkobi, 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 chinkobi. Wapi makofi, makofi, makofi. 1 2 3. DJ shikilia hapo kwa sababu ya muda. Chinse chikotomya karakwa ni abakristo baba igwe ryo ryaho. Koba mbuya mule mwenzi. Mbuya mwana. Mko poa? Kabisa. Naitwa Doreen Mdogo, mimi ni mwimbaji. Asanteni. Alright, asante sana. Dori ni mdogo mwenyewe nero yogotera kwae. Wacha nimwarike Rejaboy kwa haraka sana. DJ nipe wimbo wake Rejaboy, asante sana kutoka kaunti ya Nyamira. Na yeye pia yuko ndani ya nyumba. Tupate kitu muro kabisa. Ekero togochigokora bono toe kanisa ribaga. Yesu ase round 2 ose ekero tokondo kwa ibada ya pili. DJ Rejaboy tupe kitu hapo na mambo itakuwa sawa. Wapi makofi yake Rejaboy sasa? Hiyo ni Mosmos. Hiyo haina haraka ni Mosmos. Eh, twende sasa. Ninasema nitapigania wewe maisha yako, sitakuacha mwanangu, nipe moyo wako nikae ndani, ni Mungu wako, maisha yawe safi. Kwa nini unalia mwanangu? Kwa nini unalia mwanangu? Futa chozi nikukate hizo pingu, futa chozi nikukate hizo pingu. Pingu za giza, pingu za adui wabaya, kukosa mtoto masimango jamaa, siku yako yako, siku yako, siku yako kesho yako, siku yako kesho. Kwa riziki we mwamini Muumbaji, fungu lako utatoka na taji, utarudi kamwe kama kaji, kama kaji. Kati wa Mungu kwa mja ni siri, mambo yako yamewekwa taya, neema zitazidi mithili ya bahari, bahari. Kwa nini unalia mwanangu? Kwa nini unalia mwanangu? Futa chozi nikukate hizo pingu, futa chozi nikukate hizo pingu. Pingu za giza, pingu za adui wabaya, kosa mtoto. Asante sana sana. Wapi makofi ya Rejaboy? Salimia Wakristo wajue unatoka wapi. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu wanaita Rejaboy. Yes. Ni kutoka Nyamira na mbarikiwe sana. Asante sana. Ntete bono kangwana nkayara ndetere muko gocha mutuka iga kabisa kabisa. Ntobwate motere mokoro kuna muko kigima tigona kangwana moretere gocha mutuka iga. Wacha kwanza muko afike. Hiyo ni wimbo wake muko. Wapi makofi yake muko mwenyewe, true story. Yeah, DJ, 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 DJ. Muda, muda. Twende sasa. Igokondora musani kwani yaya tutama Igokondora musani kwani yaya tutama Igokondora musani konye ndande chini Igokondora musani konye ndande chini Ngachikwa wapi shangwe na vigelegele? Wapi makofi? Wachinkobi. Nakingokora busise itomonyiwe Nakingokora busise itomonyiwe Nakingokora barandi baitomonyiwe Nakingokora barandi baitomonyiwe Nakingokora basani bane monyiwe Nakingokora basani bane monyiwe Kanisa yomonene na etwe yakiaterire Kanisa yomonene na etwe yakiaterire Sani konye nyagache gakinkonye Sani konye nyagache gakinkonye Wairi konye nyagache gakinkonye Wairi konye nyagache gakinkonye Finya egokora gagikonye banyigwe Finya egokora gagikonye banyigwe Basacha betogirie babwate nibo Asante sana. Asante sana. Akoro kumoko moko tunaendelea bado. Amen. Tutakwenda NSMND studio. Amen. Eh, nto Mbuya muri mwensi mbuya muri samaria tango ku Pastor Nicodemus Moko genda YouTube ari monkonye subscriber na Nyasaye naguse seniwa Asante sana. Kondra tora sing'incho ebiro twarenge na abarari twarenge na borobwo abu ngochikoreta ase ebiro bitere ebitambe totagete kogenda omotumo moke eri bono tonyare ko eh, tumae korora kitokora ase entunde ya kabere chisa chia chirare tobate Brighton Makori no are amo na intwe iga iga totakonde studio ase eng'encho ya matangasa amake tokoirana ase entunde ya kabere abarari baito no bare amo na intwe nsi kobaa ribaga bakwane abakristo nabo igo na abateri baria bare amo intwe bataranyora ribaga nkonyora bare ribaga ekero togochaka ase ebiro bitere bitambe chidakika ikomi chioka togende ensembe ende studio buna nkomanyigwa eri tonyore amatangaso toakane jibila tokoirana togenderere gosanga anene konyara agosenigwa ase jumapili ya bono. Igo bono goika ensembe ende studio, back to studio onye mong'iwete. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV. Ase orogonko rw'Ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo okotonyora ase decoder ya Star Times, channel 195, Go TV, channel 824 na free to air decoders.